Every Obosam be dɔwɔna trial, ɖe sia ɖe. every manipulation, all confederacy, association of the wickedness in our midst. Let the Lord arise. Let them be scattered. Let the Lord arise over your family, over your children, over your work. Do gbe ɖa, do gbe ɖa na In aƒetɔ. Do gbe ɖa, do gbe Jesus' ɖa. mighty name, we pray. The Lord answer your prayer in the name of Jesus. Mawu la se wo gbedodoɖa le In Yesu be ŋkɔ Jesus' me. mighty name, we pray. Le Yesu be ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Hallelujah! Amen. If you're happy to be in the presence of God this evening, I want you to shout hallelujah! Hallelujah. The Bible says, let everything that has breath praise the Lord. This evening we want to praise God alongside with our brethren in Ekiti State. I want you to join us. Praise God from the bottom of your heart. And I tell you, as you do that, your miracle will not elude you this evening in Jesus' name. Amen. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Oh, be glorified. Be. Lift up your hands and glorify the name of the Lord. Oh, be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified in the heavens. Be glorified in the air. Be glorified in your temple. Be The glory of the risen. Who can compare the beauty of the risen? Forever, forever you will be. Forever you will be. The Lamb upon the throne. The Lamb upon the throne. I gladly bow the knee. Gladly bow my knee and worship you alone. Forever you will be. Forever you will be. Forever you will be. The Lamb upon the throne. The Lamb upon the throne. I gladly bow the knee. I gladly bow my knee and worship you alone. Forever you will be. Hey, forever you will be. Yes, he's the Lamb upon the throne. Oh, we gladly bow our knees to worship you, oh Lord. You made a way. You made a way. When our backs were against the wall and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. You made a way. When the backs were, when the backs were against the wall, and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. You made a, yes, he made a way. You made, lift up your hands and worship him. When our backs were against the wall and it looked as if it was over, you made a way. And we're standing here only because you made a way. We hail you, we worship you, we hail you, Most High. We hail you, we worship you, we hail you, Most High. Hallelujah! If you are happy to be in the presence of the Lord, I want to hear a louder hallelujah! It's time to praise the Lord and give glory to God. Sing with me. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. Glory, Lord. We're singing glory, Lord. Glory, glory. You are the mighty God. Singing glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, Lord. Give him glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. Singing glory, Lord. Glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, Lord. Glory, glory, Lord. Glory, Lord. You are the mighty God. At the mention of your name, Every knee must bow at the mention of your name. Every tongue confess at the mention of your name. At the mention of your name. Every knee must bow at the mention of your name. You are Lord. You are Lord. He's the King of Kings. I am that I am. At the mention of your, at the mention of His name, every knee must bow. Every tongue confess. Tonight, every problem in your life, He will solve. Don't lose focus. Just look unto Him, because the name has been given to us. The name above every other name. That at the mention of the name of Jesus, that problem in your life, that sickness in your life, we bow. At the mention of His name, at the mention of His name, must bow. At the mention of your name, every tongue confess, for you are good. You are Lord. And you are King. You are King of Kings. You are Lord. You are Lord. Yes, you are Lord. You are Lord of Lords. At the mention of your name, every knee must bow. Every knee must bow. At the mention of your name, every tongue confess. Jehovah He reigns. reigns, He reigns. Jehovah reigns. He reigns, I cannot He hear you. reigns. Jehovah reigns. He reigns, He reigns. Oh, Jehovah He reigns. reigns, He reigns. You are lifted high. Above all thy gods. Hey, you are lifted high. Above Lift all up your hands and sing. You are lifted high. Above all thy gods. Hey, you are lifted high. Jesus, you are lifted high. Yes, you are lifted high. You are lifted high. Above all thy gods. You are lifted high. Yes, he's lifted high above our situations, above our circumstances. He's lifted high, and his name will manifest himself here in Jesus' name. You are lifted high. Hey, you are lifted high. Oh, you are lifted high. You are lifted high. For joy to God our strength. Sing for joy to God our strength, our strength. Brethren, sing for joy. Sing for joy. To God. He's our strength. For joy to God. Brethren, sing for joy. Sing for joy. He's our God. He's our strength. Sing for joy to God. If we come to him, he will answer us. If we run to him, he will run to us. If we lift our hands, he will lift us up. Come and praise his name, for he saint of God. Sing for joy. Sing for joy. He's our strength. Sing. Lord, you are good, and your mercy forever. Hallelujah. Lord, you are good, and your mercy forever. Lord, you are good, and your mercy forever. Sing unto the Lord. Lord, you are good, and your mercy forever. Lord, you are good, and your mercy forever. Lord, you are good, and your mercy forever. Rejoice in the presence of the Lord, because God is here tonight and is ready to meet your need. Higher, higher, every day I lift my Jesus higher, every day higher. Lift him higher, lift him high, lift him high, higher. Lift him higher, higher, higher. Your hands up, your hands up. Higher, every day. I lift my Jesus higher, every day. Higher, every day. Every day. I lift my Jesus higher, every day. Higher. Tell me who has the final say. Jehovah, final say. Sing it, who has the final say in your life? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. He turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life. You're not singing as if you're sure. He turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. He turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Praise his name. Glory, glory. Glory, Hallelujah. hallelujah. Glory, glory. Praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, praise the Lord. Glory. Give him glory. Hallelujah. Lift your hands up Glory, glory. and worship him. Praise the Lord. He's the King of Kings. Glory, glory. He's worthy of our praise. Hallelujah. Glory, glory. Praise the Lord. Glory. He's the King of Kings. Hallelujah. I am that I am. Glory, glory. The ancient of days. Praise the Lord. Praise his holy name. Glory, glory. Hallelujah. Glory, glory. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. If you are happy in the presence of the Lord tonight, shout hallelujah. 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 You and I, we praise the Lord. You and I, we praise the Lord. You and I, you and I, you and I, we praise the Lord. You and I, we praise the Lord. Praise the Lord. Oh, we praise the Lord. Praise the Lord. You and I, you and I, you and I will praise the Lord. You and I, we praise the Lord. Praise the Lord. Let us praise the You and Lord. I will praise the Lord. You and I, you and I, you and I will praise the Lord. We praise the I will Lord. praise the Lord. You and I, we praise the Lord. Praise the Lord. You and I, you and I, you and I will praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Total freedom in your life, in your family, in your home. It shall be so in Jesus' name. In Haggai chapter 2 and verse 19, is the seed yet in the barn? Yea, as yet in the vine, and the fig tree, and the pomegranate, and the olive tree has not brought forth. Listen to this one. From this day, I will bless you. The Lord will bless you. Mawu ayra wò. Tonight, you will not leave Wetrɔ this ya la, place empty-handed. In madzo le teƒe Jesus' sia name, asi ƒuƒlu le Yesu be you ŋkɔ will me. be saved. Akpɔ You will xɔxɔ, be healed. wòle akpɔ You will be dɔyɔyɔ, delivered. wòle akpɔ You will be katsotso, set free. wòle awɔ You have ablɔɖevi total freedom in eye Jesus' name. wò kpɔkpɔ blibo asu asiwò Close le your eyes Yesu and be us pray ŋkɔ me. together. Father, in the name of Míawo ŋku Jesus, míado gbe ɖe dzi fofo we le thank Yesu you be ŋkɔ because me. you are Míeda here akpe na wò already. elabe nèle teƒe Your sia xoxo. power, Wò your ŋusẽ, presence, wò your amegbɔnɔnɔ, spirit wò is in gbɔgbɔ this place. ele teƒe Lord, we sia. pray. Fofo míedo gbe ɖa Manifest your power bena ɖe tonight wò ŋusẽ in ɖe go Jesus' wetrɔ name. ya le Yesu be ŋkɔ me. We bring your servant before you, Lord. Eye míetsɔ We wò pray, subɔla Lord, va as he ŋkuwò me. open his mouth, you Esime will ke fill míele him mía with ŋku ʋum power la, in Jesus' ne ʋu ebe name. nu la, Aƒetɔ, Yokes yɔe fũ kple shall be ŋusẽ le broken. Yesu be ŋkɔ me. The sick Kɔkutsiwo will be ne gbɔ, healed. The lame kɔkutsiwo will ɖe sia walk. ne gbã The eya blind dɔnɔ will ne see. kpɔ The dɔyɔyɔ dead will speak. eye ŋkugbãtɔ be And your ŋku ne ʋu name be tokunɔ ne se glorified nu in our lives in aɖetsututɔ Jesus' ne ƒo name. nu le Yesu be ŋkɔ You me said for this na be day wò ŋkɔ tsi ne you kɔ will le agbe bless us. sia gbe me. Let the Míenyae blessing roll bena down in wetrɔ ya Jesus' le le mía name. yra ge na be wò yaya ne Thank you, dza le Father. Yesu be ŋkɔ me. Glory, honor be to your Woakafu name. wò ŋkɔ, In woatsɔ bu na wò ŋkɔ Jesus' le mighty Yesu be ŋkɔ name sese we la me míedo gbe pray. ɖa le. I Amen. want a thunderous Mele dzi amen. amen gã ɖe ma se. God bless you. Open your Woakafu program Mawu to the ƒe last ŋkɔ. page as we sing the congregational song. Míadzi míaƒe Pass adaha. me not. Mègato ŋutinye Pass ayi me o. not, O gentle Savior. Mègato Hear ŋutinye my ayi humble o. cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Let me at thy throne of mercy find a sweet relief, kneeling there in deep contrition, help my unbelief. Trusting only in thy spirit merits, would I seek thy face, heal my wounded, broken spirit, save me by thy grace. Thou, the spring of all comfort, more than life to me, whom have I on earth beside thee? Whom in heaven but thee? Savior, Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Pass Today will be a greater day. Amen. Global crusade. Egbea la nyi Total freedom. nukeke gã le dutoƒo monyakaka sia me. If you believe it, can Vovokpɔkpɔ I hear blibo you shout to Kristo freedom? Amen. Kristo dzixɔse me. Ne ne xɔe se la Prayer nam for the amen. nations. Gbedodoɖa ɖe dukɔ In ta the book of Second Chronicles, le Kronika ƒe agbalẽ chapter 7, evelia verse 14. If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray, and seek my face, then will I hear from heaven, and will forgive their sin, and will heal their land. This is the promise of God given Yes. to us. Esia nye Mawu ƒe ŋugbedodo bena dukɔ si ke woyɔ nye ŋkɔ ta ɖo la, ne bɔbɔ eɖokui ɖo anyi wòdzi wòyɔm la, matɔ nɛ eye mayɔ dɔ eƒe anyigba la. Míado gbe ɖa bena hena xexea katã ƒe ganyawo ta. Genesis chapter 1, verse 4b, he says, And God divided the light Le from Mose the ƒe darkness. agbalẽ We're gbãtɔ, going to pray that God ta will gbãkpokpui remove enelia every eye Mawu darkness, kpɔ kekeli be every nyo economic darkness eye that Mawu is ma kekeli upon kple viviti la the dome. nations. Let us Míado pray. gbe ɖa bena le Wherever you viviti are, sia this is viviti a si time ke for us tsɔ to pray. This is a dukɔ time dzi for us la to call upon the name of the bena Lord. Mawu Every ne one of ma us, those vivitiwo of you katã by my dome. left-hand side, keep on, keep on, keep on, keep on talking to the Lord. Amewo The si Lord is ko listening. le nye Those ŋkɔ of sem us la, in ne wonɔ the nuƒoƒo dzi na social Yehowa. media, God Amewo is si ko le listening. yaʋalawo Those dzi of la, us in all amewo si our, kli ke ɖe other liawo dzi la, locations, God is teƒe vovovo listening. la, Those of us Mawu le to right dzi. here in the Alpha location, Eye le God teƒe is listening. vovovowo la, Open your mouth and Aƒetɔ le talk to to the dzi. Lord. Wò Tell the nu Lord, naƒo remove nu na the Aƒetɔ economic bena ɖe darkness Aƒetɔ over our nation. ega Are ƒe you in nyɔ si America? ke Tell the do Lord. viviti la, Are you in Europe? Aƒetɔ Tell the ɖe Lord. vivitia Are you in ɖaa. France? Tell the Wòle Lord. Amerika ya Are ƒo you na in Asia? Aƒetɔ, Tell the wòle Lord. Anywhere you France are, ya ƒoƒo na talk to the Aƒetɔ, Lord. In afi Africa, sia afi tell ko the wòle Lord la, to remove Afrika the ƒoƒo na Aƒetɔ economic bena ɖe darkness Aƒetɔ over ne ɖe the nations. eganyawo We're going si to ke pray. do viviti In la, the book of Isaiah, Mawu ne chapter 25, na be verse kekeli 7, neklẽ. verse 7. The Bible says, And he will destroy in this mountain the face of the covering cast over all the people and the veil that is spread over all nations. We're going to pray this veil Eye of míado economic gbe ɖa downturn. be God will remove it over our Yehowa la nations. ne ɖe This veil of economic downturn, God will remove it over our nu nations. sia nu si ke In nye many mɔxenu nations, na people are ganyawo, losing their dutoƒo ƒe jobs. We are ganyawo, going to dukɔ pray. ƒe ganyawo God la, revive the Mawu economy ne of ɖe our nations. Let nutsɔnua us ɖa pray. le Yesu ƒe Are ŋkɔ you me. praying? Mina míado God gbe is ɖa. listening. Mawu le God to is dzi. interested. Mawu la God ele is to dzi. willing to heal Mawu our le to dzi nations. bena yeayɔ dɔ Pray míaƒe and talk to dukɔ the la. Lord. Those of you Ƒo nu right at the eye center, na I thank God you are talking to ƒoƒo God. na You, dukɔ are la. you mean business with the Lord, and God will answer your prayer. Eye Anywhere you are, Mawu ase call upon the míaƒe name of the Lord. gbedodoɖawo. Our God is a Ame sia ame prayer ne ƒo nu. answering God. Míaƒe We are Mawu going to ana pray. ɖoŋtsi gbedodoɖa Prayer for kokoko. nations Míado in gbe ɖa conflict, na dukɔ sia banditry, dukɔ ta kidnapping, be and dukɔ unrest. kemewoe The Bible wowua tells ame us le, in the book of Second fiafitɔwo Chronicles, tsona chapter mɔ na ame le 15, la, verse 5. be Listen, Aƒetɔa he says, nena And be in those ŋutasesẽwo times la there was ne no dzudzɔ peace to le him Yesu that ƒe went ŋkɔ me. out, nor to him that came in, but great vexation was upon all the inhabitants of the countries. All the inhabitants of the countries. Do you know that there is no country that is free from all this conflict? Dukɔ aɖeke unrest? mele They are all hunyahunya over the globe. alo And as we are going to nɔnɔme pray, siawo let's si ke use some míegblɔ of va these yi la, nations as our point nɔnɔme of ma mele contact so that dukɔwo God me o. will Dukɔ use sia them dukɔ me to la, reach out to other nations. Let's ŋutasẽlawo remember le Afghanistan. Let's remember eye Yemen. Let's remember Nigeria. Let's remember Ethiopia. miga mi Let's míaɖo remember ŋku Ukraine. Let's remember Nigeria, míaɖo Central ŋku African Republic. Togo, Let's remember míaɖo Burkina ŋku Faso. Let's Burkina pray Faso, that míaɖo God will míaɖo ŋku intervene Dukɔ bena ɖe ŋutifafa nenɔ dukɔ dome. Ŋutifafa nenɔ dukɔ dome. Mawu la ele gbesɔsɔ be yeatɔ na mí. Mi mia míabe nu, mi hu míabe nuwo eye míado gbe ɖa be Aƒetɔ ne yɔ dɔ dukɔwo. Mawu ne ɖe zɔ le dukɔwo dome. Ame si ko kɔ ʋumaɖifɔ ɖi la, wokuna ʋu, wokɔna ʋumaɖifɔ ɖi. Ame ame si ko wuna ame tsona amewo le mɔ dzi wuna ame. Mía míatrɔ Aƒetɔ bena ɖe ne kplɔ wo va dzimetɔtrɔ me. Mawu ne ka asi dzi na wo be ka fi si ke wole o la le Togo-nyigba dzi la, Mawu ne ka asi dzi na wo. Salomo ƒe agbalẽ tame asiɖeke kpukpui blaeve la tso Yehowa mègana amegbetɔ ƒe alɔ nade dzi o. Nadrɔ̃ ʋɔnu dukɔwo le wò ŋkɔ me. Eye dukɔwo, ame sia ame si ke kɔa ʋumaɖifɔ ɖi la le dukɔwo dome la gblẽna amewo ƒe a gblẽna amewo ƒe agble dome la, trɔna amewo ƒe agbe la. Mawu, woƒe alɔ la megade dzi o. Mawu megana woaƒe alɔwo woade dzi o. Aƒetɔ nena bena ɖe ame si ko toa ye mɔnu eye bena yewoawɔ nu vɔ̃e eye wowɔna be ŋutete la, Mawu negblẽ woaƒe ɖoɖo dome. Nɔvinyewo, mido gbe ɖa bena Mawu nenɔ te nuvlowɔwɔwo, amelélewo, ame si ko léna ame biɔna ga xɔ abiɔ ga hafi ada tsi le amewo ŋuti la. Do gbe ɖa bena ŋutifafa nenɔ dzo me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Mawu gã le dziƒo, míedo wò ɖe dzi, míekafu wò, wò ŋkɔ kɔkɔe la. Míeda akpe nɔ elabena wòe ɖoa gbedoɖawo ŋuti eye míka ɖe dziwò le dukɔ ƒe nyawo ta eye mído gbe ɖa bena be dukɔ si ko ega ƒe nyawo dome gblẽ la nafɔ míaƒe ganyɔ ɖe te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mído gbe ɖa eye míbiɔ bena dukɔ si ko le kewo me wole amewo wum le la, wole wole gblẽ amewo ƒe agbe dome le eye wole ku wole kɔ ʋumaɖifɔ ɖi la. Aƒetɔ do gbe ɖa, mído gbe ɖa bena ɖe nàdo asi ɖo ɖa eye nàka asi amewo ƒe dzi eye nàkplɔ wo va dzimetɔtrɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, na be ŋutifafa ne ƒo ɖe ƒo go ɖe dukɔ me. Aƒetɔ, ame si ko le yewo nyi dzre ƒe amewo hena dzre tsakatsaka va dukɔ dome la, Aƒetɔ do wò asi ɖo ɖa eye nàgblẽ woaƒe ɖoɖowo dome le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, dukɔwo si ko yɔ fũu kple dɔwuame eye woyɔ fũu kple ahedada la, Aƒetɔ, do wò asi ɖo ɖa eye nàkpɔ nublanui. Yɔ dɔ dukɔwo, yɔ dɔ ame sia ame le anyigba dzi bena wò yayra ƒe agbɔsɔsɔ ne gbã go ɖe anyigba dzi. Woatsɔ bubu na wò. Míetsɔ míaƒe kplɔla va ŋkuwò me. Yeƒe ƒomea, eviawo kple ame si ko le subɔsubɔdɔ wɔm kpakple la egbe la, mído gbe ɖa bena wò ŋusẽ be zɔɖeɖe nenɔ neɖe zɔ le eƒe agbewo me. Aƒetɔ ne ʋu eƒe nu be wòagblɔ mawunya la, Aƒetɔ na be wòaƒo nuƒo kple ame sisi kple gbɔ kɔkɔea be ŋusẽ. Mído gbe ɖa every Bena word we nàɖo speak kpe to the glory enya of sia thy nya name. si ke Lord, wògblɔ every participant la in dzi this le very Yesu ƒe night, ŋkɔ me. Lord, I pray that we reach out to Fofo them míedo to the gbe glory ɖa of thy name. bena Thank you because I believe you have heard an answer. For in nèwɔe na Jesus' mí le precious Yesu ƒe ŋkɔ name xɔasi we la míedo gbe ɖa le. pray. Amen. Amen. Everybody say, Ame sia ame ɖe gblɔ bena amen. You may be Amen. seated in the presence of the Lord. Mi nɔ anyi le Aƒetɔa ƒe ŋkume. We have the following announcement to make. Eye nananyanya le mía And the si. first announcement Nananya I will make gbãtɔa. is that the Father and the Lord is right now in the house. Eye míatɔ le gbɔgbɔ me la, eva ɖo in aƒea me. Jesus' name. Wòe zɔ míatɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Put your hands together Ƒo a- in miƒo asi Jesus' kpe name. le Yesua ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. We have some important personalities among us. Eye This ame evening, vevi aɖewo and le we mía want to dome introduce ŋdɔ ya. them briefly. Medzi be ma aɖewo fia mi. Dr. Apostolo J.O. Dr. J.O. Odo- is the GO of Ojolade Message of Life Christian Church. enye Welcome, sir. eh, God bless kekeli you ƒe in Jesus' name. hamea ƒe amegã Reverend Dr. Titus Pastor Morakio. bubutɔ Morakio Ora- is the Orakio chairman of the enye mobilization zimenɔla la committee and is na here this evening. bɔ na Welcome. ɖoɖowɔ le eh, In Jesus' kekeli ƒe name. hamea me. Woezɔ le Yesu ƒe We kɔme. want to say to you Medzi ma that this gblɔ na mi crusade bena continues esime by ke the grace of dzotoƒo God mɔnyakaka sia tomorrow le edzi yim and to mɔ be also ame veve me the la, grand finale will be holding on Tuesday. e- Every etsɔ one la, of us are is braɖagbe expected ye to mi come. la wɔ. Nobody should say, I've Eh, had ju- enough. Don't mi la talk se like mɔ nya Esau. kpɔtia. Esau says, I have enough. I don't have enough. Eye And I'm coming to get mekpɔ more su in na mi o Jesus' eye name. magava agaxɔ If that's nu for you, geɖewo also ke le say Yesu a ƒe louder ŋkɔ me. amen. Ne nɔa ne le ale nɔ la o hã All gblɔ be those who want to amen. listen to the message Eye in Yoruba language, please go to where the interpretation Amewo is si being ko done up there, Obama me right hand at the back te there, le so that you can enjoy se the blessings yovogbe of alo God mawunya le français through gbe me la, mi le interpretation. radio JVA All those eye who have miase testimonies, mawunya le you afi couldn't ma le testify vegbe me. yesterday, Le but tsɔtsiwo now me this la, is wole another gbe gɔme day. ɖem na amewo We le expect you to tsɔtsiwo come me. to the back and then Eye register mi yourself miate yi tsɔtsi for vɔ vɔa ne mi le aƒe me la, testimonies woa before envoyer the lien ɖe final testimonies. redza na If woe you go group back redza up na to wo the be back of the eh, control group post, WhatsApp you me can be eye miayi ɖe interviewed miayi ɖe and be groupa prepared eh, to give group your own WhatsApp me testimony eye when miaklike ɖe time liawo will dzi mi soon la kpɔ come. evegbe Then be the liawo le final afi ma testimonies eye tonight, miaklike ɖe vegbea when dzi ko la we've received the miase prayers and we've mawunya le reconnected vegbe back me to God tonight, eye mina I miawɔ will ɖeka testify. ne miwɔ ɖeka kple I'm Mawu speaking trɔ that ya for la you. Say wòle that aɖi yourself. ɖase I will gblɔ na ɖokuiwò bena testify. mele ɖase ɖi ge That's the reason why eya our ta Father and the Lord will want you to wait here until it's done. If míatɔ you're le still on gbɔgbɔ the me le seat, gbɔgblɔ bena le nobody minɔ has te any va se right ɖe esime to ke start going wòave home. me na mi. And all our buses, you're hearing now, the drivers, you shut down the buses until everything is done and we are released by the pastor. Otherwise, we'll stay here in the presence of God. Eye Say ne mieva amen. mi miele mɔa nu I la will pastor stay mekpɔ in the dzo o la presence of migadzo God. o eye míanɔ Yehowa ƒe God will ŋkume keep us staying tsɔ yi together ɖa in va se ɖe Jesus' esime ke name. mia Aƒetɔ wòayra mía katã ɖe dzo le Amen. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Now we have the choir Azɔ míase ministrations from the nations. dukɔ vovovowo ƒe hadzihawo. You have pardoned my transgression. You have sanctified my soul. You have honored been transformed by your love. You're my glory and the lifter of my head, strong deliverer. You fight my battles in my stead. You will preserve me by your mercy. Hallelujah, I am saved. God so loved the world, he gave his son. But for you, life that's well worth living. Believe he is the Christ and made alive. That God raised him up, that you be justified. Yeah, he is. Yeah, he is. Knocking at your door again. He is the greatest of all lovers. Yeah, he's done. Offering his best to you. He longs to hear you calling on his name. And life for you will never be the same. Eternity with him is your reward. When with faith in your heart, your mouth, you speak, you call him Lord. There he is. Yeah, he is. Knocking at your door again. He is the greatest of all lovers. Yeah, he's done. Unto you. Here he stands, offering his best to you. You came here imprisoned and in bondage. You not lost, but nothing can be free. God is showing to you His word of freedom. If you believe, in faith you will receive. You may be a soul of dead Lazarus, raised from dead, in grave clothes wrapped about. Waiting for the words of power and freedom. You see and be used for fear and doubt. You are free. You are free. You are free. Raised from dead, in The prison doors are opened and your bands are loose. To all thirsty spirits, yield souls. If you come to Him in faith believing, as we receive the words of God's own joy. Full compassion you will receive through Jesus. The Holy Spirit demonstrates the way. The power of God to bless, to heal, deliver is declared the fact of faith today. You are free. You are free. Prison doors open and your bonds are loosed. Start making plans, believing you receive. Now you know that you are free. You are free. Praise the Lord. Kafukafu If you na are Mawu. clapping, clap now. Ne ne dzi be yeaƒo asikpe, aƒo asikpe faa. Amen. Amen. Now, Azɔ it's testimony time. ɖaseɖiɖi ƒe yiye ya. And those who have been prepared to Ame siwo ko testify, dzra wo ɖokui ɖo be yeaɖi we are ɖasia, here now waiting for you to brought forward. míele nɔ te And kpɔ mi. please, let's just manage the time because we are connected worldwide. Nɔvinyewo mi So, wɔ mina miabe Tell your ɖaseɖiɖi ya story straightforward, woanɔ kpui ɖe. simply. Megadzidzi o. Elabe Make it eyiyi straight. mele mía si o. Make it simple. Let's have the first testifier now. Let him go straight to the point so we can take more within the time we have. The first testifier, your name, Ɖaseɖila your gbãtɔ, address, wò ŋkɔ, fi si then ke the nèle. testimony. Emegbea nàɖi ɖasia. Praise the Lord. The first testifier is Ezekiel Ɖaseɖila Freedom. gbãtɔa enye The Ezekiel Lord has Freedom. done a great Mawu wɔ miracle nu in his gãwo, life. ŋkunu gã ɖe le eƒe agbe me. Freedom, you can testify now. Nɔvi Praise the ɖi Lord. woakafu Aƒetɔ. I said, Praise the Lord. Mebe woakafu Aƒetɔ. My name is Bro Freedom Ezekiel from Elebu Group of District, Ŋkɔ nye Agbeni nye District. I want to Brɔda testify the Ezekiel goodness of the Ezekiel Lord in my Freedom life. metso Nigeria By the ƒe grace of hamea God, me. I'm born To again. Mawu ƒe amevee me xɔ And I've gbɔgbɔ dzi. received the grace of God to Eye live the expected life, that is the holy life. be amevia sɔ asi I've been be ma suffering eye me from kɔkɔnyi sɔ a asi nye. deadly sin. I call it the deadly sin because it's very, very deadly. Masturbation, immorality, and pornographic. I've suffered from that since 2017 till 2021 Eye me mele August fu kpem during le Divine Touch nu program. vɔ̃ That ɖe was, nu that vɔ̃ was when I ƒe was delivered. asi me When the le prayer of ƒe the man of God was going on, on the akpe eve 25th of ame August adre la, 2021, he said we should place our hands on where we are having issues. So I placed my hand on my chest. eye On the last amen, I heard a big heartbeat. I was like, this is the touch of God. So this masturbation stuff usually happens either in a dream or physically. So in the dream that night, the devil tempted me. He brought some naked pictures, all these videos, and even he sometimes uses members. So I had a dream that I was seeing all these naked pictures and other stuff. Then I overcame it that night. The second day, I overcame it. The third day, I overcame it. And the first day of this crusade, the Lord reconfirmed it. The devil wanted to use a sister again to tempt me. But lo and behold, I am free. And this crusade is mine. And you shall be free also in Jesus' name. Nɔvia bena Put your ye hands nu vɔ together ɖe for Jesus Christ, free nu vɔ ɖe and bla freed ye enye indeed ŋkɔ. from masturbation, Tsi ɖeɖe le ame pornography. ɖokui Now ŋuti a new kple creature has emerged. eh, Next testifier, please. gbɔdɔdɔ ƒe Praise the Lord. nɔnɔmekpɔkpɔ si ko yɔna pornografia ye The kpɔna. next Ke testifier azɔ is ke va dutoƒomɔnya Pastor kakamea, James ye le Oladejo gbe from do ɖa Nigeria ye be region. yewo wodo He gbe ɖa ye was kɔ asi yi dzi la, confirmed with histological ye kɔ eƒe diagnosis asi yi dzi eye of zã me la, prostate Abosam va be cancer, yeagate ye kpɔ. adenocarcinoma to be Eye precise, esi Abosam va be yeate ye and kpɔ la, with raised etsɔ nɔnɔmetatɔ prostatic gba ɖo ɖo ŋkume na specific ye, ye antigen. ɖu edzi. But the Enugba ke Lord egba va caught ke him. gaɖu He edzi has a ŋkeke etɔ̃ ne testimony. gava gaɖu edzi ke va teƒe sia esi wòkɔ gado gbe ɖa ye kpɔ be ye Praise the vo le be Lord. luʋɔ me blibo. Woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Praise the Ɖaseɖila velia Lord. woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. God is good to me. Mawu nyo nam. My name is James Ŋkɔ nye Oladejo. nye I James am from Oladejo. Egbeda region, Oluwo group of districts. I Metso gave my Ogbo- life to Jesus Christ Ogbeda in March region. 1979. Ever since then, the Lord has been keeping me in the faith up to today. My testimony goes like this. Nye ɖaseɖiya le It alea. was in 2019, February, that I first of all felt the, Le felt the, eƒe the, this blave symptoms in my wuiasiɖe body that I was kealia me unable la, to walk a long distance. I went to the hospital UCH and vevea they asked mesia me veve to le go le through nya me some eye tests. nye mate ŋu azɔ But ma I am afraid mazɔ of what ayi might teƒe come out dzidzi of o. it. I absconded. I continue to use faith that this thing has gone. I Eye absconded. But during COVID-19 meve do ɖokuiye kpɔ ɖa problem in 2020, to be precise, around May, le ƒe I blave started feeling some blavea weakness me in my la, body. Then it came mekpɔ to a medoa time dzesi that bena I was unable megbɔdzɔna to walk a kabakaba long distance before eye feeling weak. nye mate ŋu In azɔ November, ayi teƒe I dzi was asked to hafi visit UCH agbɔdzɔ. again. On getting there, they asked me to go through some tests. After the result of the test came out in February, they said my PSA has gone to 210, and it must not be more than 4. They said trouble has begun. Wotona be Then la nye they ʋua asked me nye to ʋu go for eʋua other tests eɖiɖi again eye so that megava they do will know the ɖokuiye magnitude. kpɔ le To cut the kɔdzi long la story short, I was told that I will have to pass through operation, eye and I wotona started bena fearing. On, eh, when they when they diagnosed what actually is happening, wotona be they woda said wɔ it dɔ is ɖe la be wokpɔ prostate cancer, wokpɔ and that wokpɔ if I edɔ don't ke do the ŋutsu mo operation within ŋutsuwo a léna month, woyɔna be they don't know what may happen. prostate alo Eventually, I agreed to do cancer the la operation. On pro the day of the operation, cancer de they asked prostate my wife to come and eye sign, wogbɔ woda and wɔ she dɔ na asked ye the doctor, eye wobia are you dɔkita sure this bena man will not die if you do the operation? wòka ɖe They edzi said they bena ne cannot mi wɔ say. dɔ na Then she started crying. ŋutsu I ya called la on God. I said, I will maku not die. le I signed yeƒe to submit. dɔwɔwɔ I megbe went for the mahã operation. The operation eye was dɔkita to ɖe successful. be I yewomate came ma back ne home. ɖo ŋuti o After that, eye wowɔ dɔ I ne gbɔ visited the va ƒe hospital. me They said you have to go through radiation. That is where my eye fear came. Because I've heard about somebody who did that and the case became worse. woto So nɛ I said, bena no, I don't want to die now. I still yo want to yo serve yo you. yo My yo people la are trɔ wɔ still dɔ there nɛ waiting for me eye in my group. yese So be esime that ko wɔ dɔ came na ame then ɖe nene during the wogbatɔ da tɔ wɔ divine dɔ nɛ amea ordination ku crusade ye in to Abuja, na our to na mɔ be father-in-law ye yem was ɖo la ku o ɖe ministering, ɖo la and I subɔe was on the sofa, esime on the ke couch in my sitting wotsɔ room. dutoƒomɔ When nya the kaka man of God do was anyi la ministering, he mentioned dziƒo my be asi case kaka mea that ƒe you have dutoƒomɔ nya kaka me prostate la cancer and they eye have told esime you ke this and that. He kplɔla said that le that gbe dom prostate ɖa cancer will dry up now le after gbe this dom ɖa prayer. la I believed. wo After the egblɔ bena ministration, ame si ke something lé touched me, and I know that prostate it de is the Spirit of God. cancer de I prostate felt la okay, and the edɔ ma cancer edɔ ma went ne ɖe away. ɖa eye esime ke meva do The ɖokuiye kpɔ ɖa result meva of mekpɔ something, I bena went for the radiation edoa center to edzo go and ask when to do the edoa radiation because they say it's guzi going to dry ɖe something la up. me nam They gave me tests to go and do. eye So I went wotona for the meva test. do ɖokuiye By kpɔ the time meva I do came back ɖokuiye and kpɔ met ɖa the professor in that department in UCH, he said something has happened. I said, what is that? He said etona something has gone down. Has come to 39.7. I etona said, that's bena God at o all. nane He dzɔ said, I will dɔkita give va you to tona go and be do nane another dzɔ test to ye confirm it. wogbatɔ By the time I gbɔ va went wɔ there dodo in kpɔ aɖe the doctor's yeagba room, ɖo yewoagba the ɖo kpe thing has dzi come back to 11.4. And he said that you are not okay. Eye woto ɖa Don't be go la, for anything, don't go for any mevo, vacation again. You megaye are teƒe dried up. aɖeke You can only come ke for o. test in Yi February afi next ma year, 2022. eye nakpɔ dɔyɔyɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Free tonight. Eye nèkpɔ vo Put your hands blibo. together for Jesus Christ. Mekpɔ We vo don't have blibo all hã the o la kpɔ time, vo blibo so wòtrɔ we ya will le Yesu take ƒe ŋkɔme. Just two more testimonies. The rest Míagaxlẽ will be reserved xɔ ɖaseɖiɖi until we eve start testimonies hafi proper tonight. míanɔ Don't run te. away. A- You will still Megadzo testify tonight when we wòtrɔ have ya more wòle aɖi time ɖase. to do so. Two more Wòle people will ɖaseɖiɖi testify ɖi now. ge The rest ke will be reserved ame ame till eve. testimony Ame ame time eve proper. koe aɖi ɖase Now let's emegbe go. la Praise the Lord. míanɔ te The ɖaseɖiɖiawo. next testifier is Joseph Ame Favor. etɔ̃lia enye But, this Joseph brother, Favor. Shadrach Nwako Ŋutsu will be testifying on her behalf because she was diagnosed as having a seizure disorder. And whenever she suffered from that disorder, she was unaware of all the activity that took place except those that were around her. And he will be giving the testimony on her behalf. Praise the Woakafu Lord. Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. By the grace of God, To I'm mɔ be Shadrach veve la. Nwako by name, testifying on behalf of Favor Joseph. Ŋkɔ ye Favor have a Joseph. surgical operation on her tummy last Wowɔ dɔ na ŋutsu ya va yi 2011. Since then, she has been having seizure. le ƒe And every blaeve night, wuiɖekɛlia she will me. get great shock, heavy shock. And when that shock comes, Eye she ezã sia will zã la, be beaten, and after a time, she will sleep off like a dead person. And after a Esena while, she will veve wake up, and eye when she wake up, she will ne she will edz- say edzana that anyi she don't know eye anything that wònɔna happened. anyigba And when abe you are ame telling her kuku story, ene. she will say she don't know what happened over Eye her. So that thing continues egbɔgblɔ like bena that ye until mía ŋke ŋutɔ when dzɔna ɖe this ye dzi o. global crusade Esime was ke dutoƒomɔnya called on, kaka she said that she ve me la, want to see her father in the Lord. edzi be I ya told be her va be that yeakpɔ ye tɔ le that this gbɔgbɔ me. coming crusade, Eye total freedom esime from ke all wòva problems, you dutoƒomɔnya are kaka going ya to me be la, free. While you desire to see le Daddy, Kumuyi. kuxi I ɖe said sia now, ɖe me all la, the way from yeakpɔ Edo vo. State, I will try to bring you to this crusade ground where Daddy Kumuyi is. Why you decide to see her face? His Eye face. When you say, when you ebe see ya his yi dzi be face, yeakpɔ that's the kplɔla gãwo problem to ne be with ao be I tell you, my brother yeakplɔe and va sister, dutoƒomɔnya therefore, kaka those that sia me doesn't la, sleep without ne drugs, kplɔla gã le they must mɔnya establish gblɔm eye overnight. wòkpɔ ɖo ɖa le Every night, akplɔa ta la, Thursday when we yeƒe came here, I kuxia used to la give her the dzo. drugs. Since that Thursday, we are sleeping and waking, sleeping and waking until today. Eye Favor has not tso had yɔɖa any gbedzi la, seizure anymore. ne mlɔ anyi zã me la, emlɔna anyi fɔna anyi atsi te awɔ ebe dɔ eye kuxi aɖeke naneke megawɔe ke o. Woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Eye míakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Eye ɖaseɖila mamlɛwo la, míaɖe mɔ na nyɔnu ya eye wòaɖi ɖase mintsi ɖeka eye ame mamlɛwo la míagatrɔ va ne mítɔ ɖaseɖiɖiawo dzi. In one minute, please. Kpɔtsia míaxɔe mintsi ɖeka. Esia nye míanɔ Amɔkae Daniel. She suffered from motorbike accident and sustained Eye knee wokɔkɔe injury. ɖe mɔ dzi eye wodze anyi eye wole veve sem. Ẹ bá mi yin Olúwa lógo. Woakafu Aƒetɔ ƒe Orúkọ ŋkɔ. mi ni arábìnrin Àmọ̀kẹ́ Daniel ní Ugbagi Group, Alágbàyún District. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run fún ìgbàlà ọkàn mi láti ọdún díẹ̀ sẹ́yìn. Láti ìgbà náà Ọlọ́run dẹ̀ ń ràn mí lọ́wọ́. Ní 1986 ni mo darapọ̀ mọ́ ìjọ Deeper Life Fúlè nílùú Èkó ní ọgbà Àjàyè lábẹ́ iṣẹ́ ìránṣẹ́ Pásítọ̀ Fẹ́mi Oyèwọlé. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run. Ní 96 mo padà síbàdàn. Ohun tí Ọlọ́run ṣe fún mi ní ọjọ́ kẹrìnlélógún oṣù tó lọ, mo ní ìjàmbá lórí ọ̀kadà. Ọlọ́run máa yọ mí, ẹ bá mi yin Olúwa lógo. Láti ìgbà yẹn mi ò lè jáde ṣùgbọ́n nínú ìpàdé oṣù kejìlá ní ọjọ́ 26 bí bàbá wa ṣe gbàdúrà ẹsẹ̀ tí mi lè fi rìn tẹ́lẹ̀ mo fi rìn délé. Láti ìgbà yẹn mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run. Ohun mi ìgbà tó di Tuesday on the 11 mo ní mo gbọ́dọ̀ lọ sí leaders meeting ṣùgbọ́n nígbà tó dọ̀sán ni wàhálà tún dé. Mo lọ gba abẹ́rẹ́. Nígbà tí mo gba abẹ́rẹ́, abẹ́rẹ́ tún yí sí nǹkan mi ṣùgbọ́n pẹ̀lú oore ọ̀fẹ́ Ọlọ́run mo délé. Ọmọ tó mú mi lọ lé mo ní kó máa gbàdúrà kó dẹ̀ mú áńbìlì yìí fún mi. Áńbìlì yìí ṣiṣẹ́ ìyanu fún mi. Kí bàbá mi Kúmúyì kó tó dé ìlú Ìbàdàn, mo gbé àǹbìlì yẹn sórí báyìí, mo sùn lé. Nígbà tó máa tó bí wákàtí 4, mo gba okun, mo dìde. Nígbà tó di aago 11 àbọ̀, nǹkan yẹn gbé mi dìde. Ó ní kí n máa dúpẹ́. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run títí di aago 2 àbọ̀. Ẹ bá mi yan Ọlọ́run lógo. We praise God for that testimony. The woman had had an accident before Nyɔnu that ya resulted in some discomfort in the body, injuries in the body, and she could not walk properly. Ewɔ But accident after the prayer of le the mɔ man dzi of God, eye she became maga well. megate le zɔzɔm nyuie o healed, and eye now you le can mɔ see her ƒe walking amea and ƒe she's gbedoɖa fine. megbe la, You will be yeƒe fine. lãme sẽ eye In the name wòhaya of Jesus blibo Christ. eye wòtrɔ ya Say hã louder, wòla vo amen. blibo le Yesu be ŋkɔ me. Other testimonies Minan. later on the choir now. Amen. Bubu. Thank know you might have been down with pains. And then that affliction that seems it will not let you go. I've come to tell you this good news tonight. And the good news is that tonight, tonight, you receive your total freedom in Jesus' name. Psalm 103, verse 12 says, Thou shalt arise and have mercy upon Zion, upon you, for the time to favor her. Yea, the set time is come. Jesus has come. My time has come. My time has come. My time has come. Jesus has come. Jesus has come to set me free. Now is the time to be free from my bondage. My time has come to be free indeed. My time has come. My time has come. Jesus has come. Now it's your time. Now is the time to be free from my bondage. My time has come to be free indeed. So many years I have been in a bondage. Satan mocks me both day and night. Broken hearted, I cry to you, Jesus. Lord, I believe, deliver me. Shackles of sin has held me for many years, bent down below my load of sin. Tried to be free, but my friends couldn't make it. Jesus, I come, deliver. Oh, my time has come. My time has come. Your time has come. Jesus has come. Jesus has come to set me free. Now is your time. Now is your time. My time has come to be free. Say my time has come. Your time has come. Jesus is here. Jesus has come to set me free. Now it's your time. Now is the time to be free from my bondage. My time has come to be free indeed. Blind Bartimaeus got his own total freedom. Mary Magdalene was delivered. Now it's my time to be free from every chain. Jesus, I come, deliver me. My time has come. My time has come to set me free. Now is the time to be free from my bondage. My time has come to be free indeed. Now is the time for my Lord to the freedom. Yes, I believe in Jesus' name. Speak just one word, and my yokes will be broken. Speak word of power and set me free. My time has come. My time has come to receive. Say your time has come. Jesus has come to set me free. And now is my time. Now is the time to receive from my bondage. My time has come to be free indeed. Praise the Lord. Hallelujah. Thank God. Today is the fourth day of this wonderful global crusade. And it's the fourth day of the manifestation of the power of God in our lives. And thank God for the servant of the Lord, Pastor Dr. W.F. Kumuyi, that the Lord is using at this time to be able to minister to the needs of people. And tonight, before he comes to the podium, however, Mawu le zã mía kplɔla gã Dr. Eƒe our guest minister, the music minister for this time, Kumuyi eye hafi kplɔla gã nava akplɔta la míakpe mía hadzi ga hadzi la gã Bob Fit wòava kplɔ mí le hadzidzi me. Such a good God you are. Hey, yeah, yeah. From the ends of the earth, let's say it. Yeah. From the ends of the earth, from the depths of the sea, yeah. From the heights of the heavens, Lord, your name be praised from the hearts of the weak, yeah. From the shouts of the strong, from the lips of all people. Everyone, this song we raise, Lord, yeah. Throughout the endless ages, Lord, you will be crowned with praises, Lord. Most high, yeah, yeah. Exalted in every nation, Lord. Sovereign of all creation, Lord. Most high, be magnified. Everyone, from the ends of the earth, from the depths of the sea, yeah, from the heights of the heavens, Lord, your name be praised. From the hearts of the weak, from the shouts of the strong, from the shouts of the strong, yeah. From the lips of all people, yeah. This song we raise, Lord, yeah. Throughout the endless ages, Lord, you will be crowned with praises, Lord. Most high, yeah. Exalted in every nation, Lord. Sovereign of all creation, Lord. Most high, be magnified. Yeah. From the ends of the earth, from the depths of the sea, from the heights of the heavens, Lord, your name be praised. From the hearts of the weak, from the shouts of the strong, from the lips of all people. Oh, let's say it one more time. This song we raise. Hey, yeah. Throughout the endless say, you will be crowned, Lord. You will be crowned with praises, Lord, most high. Exalted in every nation, Lord. Sovereign of all creation, Lord. Most high, be magnified. From the ends of the earth, from the depths of the sea, from the heights of the heavens, Lord, your name be praised. From the hearts of the weak, yeah, from the shouts of the strong, from the lips of all people, yeah. This song Amen. Amen. Lift your voice and bless our King. He is good and faithful. We lift up the name of Jesus. Amen. Yeah, from all over the world. It's amazing. We are coming to you tonight from Hawaii. We're all the way out in the middle of the Pacific Ocean, a long ways away. But you know what? The Bible says, let the islands of the sea give glory to the Lord, yeah? Here we go, folks. We're going to sing the name of our God. Hey, yeah, yeah. Jesus. Hey, hey. You are the maker of the heavens and the earth. You are the great I am. Yes, you are my Lord. Creation shouts your fame, name above every name. You are the great I am. Yes, you are. When waters deep I see, you come, you rescue me. I speak your name and you part the sea. Yeah. No power greater than that name, the great I am who was and who is, yeah, and who will come again. You said I am, that I am, yeah, yeah. You're the great I am. You said I am, hey, that I am, yeah, yeah. You are the great I am. Yes, you are my Lord. There is no earthly king, no spirit power that reigns to match the great I am. I believe it, yeah. All hell and demons shake when, as your church, we say, you are the great I am, yeah. And when my faith is weak, your greatness covers me. You are my rock when I cannot stand, yeah. Your praise I humbly sing. Mountains bow to your name, all hail Emmanuel, Almighty King of Kings. Yeah, you said I am, that I am. Yes, you are my Lord. You are the great I am. Say it with me. You said I am, that I am. Yeah. You are the great I am. Now let's sing that second verse again. We say, there is no earthly king, no spirit power that reigns to match the great I am. Yeah, say, all hell and demons shake when as your church we say, you are the great I am. Yeah. And when my faith is weak, your greatness covers me. You are my rock when I cannot stand. Yeah. Your praise I humbly sing. Mountains bow to your name. All hail Emmanuel, Almighty King of Kings. Say it now. You said I am, that I am. Yeah. You are the great I am. You said I am, that I am. Hey, yeah. You are the great I am. Oh yeah, you said I am, that I am. Yeah, yeah. You are the great. One last time. You said it. You said I am, that I am. Hey, hey. You are the great I am. Yeah. You are the great I am. One more. You are the great I am. Yeah, yeah. Amen, amen, amen. Oh, lift up a shout to our amazing God. So good, our God. Amen. Amen. Wow, it's an amazing thing. Beloved people here tonight, we speak, go ahead, speak the name of Jesus. The power of God is here to set us free as we worship him. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You're my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Say his name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Yeah. Jesus, mighty Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. Yeah. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, we say your name. Jesus, you're the Lamb of God. So worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, Lord, and when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Yeah. My Jesus, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, you're the Lamb of God. Worthy is your name. Say, worthy is your name. One more time. Worthy is your name. Jesus. Jesus, thank you. Thank you. When we are dry, you fill my cup. When we are weak, Lord, you are strong. Many of you came to this conference tonight. You stepped into this gathering. And you were seeking freedom because the conference theme is freedom through faith in Christ. And you are here because you're looking for freedom. You're weary and tired. And God sent you here. His Holy Spirit is here to fill you, to fill your cup. The name of Jesus. We speak your name, Lord. Say to those who are fearful hearted, don't you be afraid. The Lord your God is strong, and with his mighty loving arms, when you call on his name, he will come and save you. He will come and save you. He will come and save you. Say to the weary one, your God will surely come. He will come and save you. Yes, he will. He will come and save you. He will come and save you. Look up, church. Lift up your eyes to him. You will arise again. He will come and save you. Say to those who are brokenhearted, do not lose your faith. Don't give up. The Lord your God will come, and with his loving mighty arms, when you call on his name, he will come and rescue you. Yeah. I prophesy to you. He will come and save you. He will come and save you. Yeah. Yeah. Say to the weary one, your God will surely come. He will come and save you. Yeah. He will come and save you. Jesus came to save you. Yeah. Just lift up your eyes to him. You will arise again. He will come and save you. Oh, yeah. He is our refuge in the days of trouble. Yeah. He's our shelter in the time of storm. Right now, church. Yes, he is. He's our tower in the days of sorrow, and he's our fortress in the times of war. Speak it out now. He will come and save you. He will come and save you. Lift up your eyes to him. You will arise again. He will come and save you. Yeah. We say it again, sir. Sing it. Amen. He will come and save us. Ava And he eye has come aɖe mí. tonight. Eye zã ya mea eva Welcome ɖo to the pulpit, the vehicle of divine Mawu ƒe salvation ame. that we are all waiting Woezɔ for tonight. va Our Father in the ataroa Lord, dzi Pastor míatɔ Dr. gbɔgbɔmetɔ W.F. Kumuyi. Pastor Put your hands together. W.F. Kumuyi ƒoasikpe sese. Amen. Amen. He will come and Ela save. va eye wòaɖem gblɔe. He has come Eva to be save. wòaɖem be wòaɖe wò. He'll save. Aɖe ame He'll heal. eye wòayɔ dɔ. He'll deliver. Atu ka He'll set you free. eye ana wò vovokpɔkpɔ. Total freedom. Vovokpɔkpɔ blibo. What are you? Fi ka ne lo? Total freedom Vovokpɔkpɔ blibo for you, na wò. for everyone, na ame sia ame everyone here, ame sia ame ke le everyone teƒe ya online, ame sia ame ke le kame everywhere, ame sia ame ke le in teƒe sia Jesus' teƒe name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Father, Fofo, we thank you tonight. míeda akpe na wò le zã We sia me. bless your name. Míeyra wò ŋkɔ. We thank you for the promise. You Míede will akpe come na wò le and nugbedodoa save yi ke nye and be heal ele and gbɔna deliver be nàɖe ame, everyone. nàyɔ dɔ I pray, eye Lord, nàɖe nàtu you ka ame open sia ame. our eyes Medo gbe ɖe aƒetɔ see be your nàtu ka ame salvation, sia ame bena nàʋu to see míaƒe your ŋkuwo healing, bena míakpɔ wò to see your ɖeɖekpɔkpɔ bena deliverance, míakpɔ wò and to dɔyɔyɔ obtain ne every míakpɔ wò blessing gaɖeɖe from eye heaven bena in yayra sia Jesus' yayra sɔ name. dziƒo ne kɔ ɖe míaƒe agbewo dzi le Yesu ƒe Put ŋkɔ me. joy in every Tsɔ heart, dzidzɔ de dzi sia dzi me. laughter in every Tsɔ mouth, alɔgbɔnukoko ge ɖe enu healing sia in nu me. everyone. Na be dɔyɔyɔ ne ge Lord, ɖe we ame sia pray ame me eye in aƒetɔ definite míedo ways gbe ɖa to save bena and le heal and mɔnu deliver, kplikpa ɖe dzia set free nàɖe tonight ame eye in nàyɔ dɔ Jesus' nàtu ka name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Jesus' Yesu ƒe name ŋkɔ me we ye míedo pray. gbe ɖa le. God bless you. You can sit down. Mawu ne yra mi miate ŋu anɔ Tonight, anyi faa. we come to Le fia sia, an interesting story míeva ŋutinya An tɔxɛ ɖe gbɔ instructive story. ŋutinya yi ke nusɔsrɔ̃ An le me imperishable story. A story of the Ŋutinya. word of God. mawu ƒe nya ƒe ŋutinya Instructive. nusɔsrɔ̃ le me Interesting. eye enye ŋutinya vivi aɖe ŋutinya yi ke me And there enu ma is yi o what happened eye in the ministry ava me of Christ. ale ke wòva me le kristo ƒe Many times dɔwɔwɔ when me we read all these esia yi ke stories míexlẽ ŋutinya ya katã in the ministry of Christ, le kristo ƒe dɔ yi ke we wowɔ might know the story. la te ma va me be our head. míenya ŋutinya le míaƒe Even tame recall it from my memory. eye gɔ hã míate ma lée le tame asrɔ̃ What agblɔ the faa Lord has preserved, vɔa the instruction there. nusrɔ̃ame The yi ke Lord aƒetɔa has dzra ɖo preserved the memorable experience ŋkuɖodzinu there. ƒe numetoto yi ke aƒetɔa dzra ɖo le teƒe ma mía dometɔ geɖewoa mesu mía si o ke eyi ma xlẽ ŋutinya le fia sia I know that. megakpɔe be o menya ŋutinya me o mekpɔe I can even preach that. o nye ŋutɔ tsã mate ma gblɔ mɔ nya sɔ ku ɖe ŋuti gɔ hã ŋutinya ye nye ŋutinya kɔ enye gaɖeɖekpɔkpɔ blibo ƒe ŋutinya to xɔse me xɔse ɖoɖo le kristo yi ke seɖoƒe mele si o kristo yi ke nye ɖela kristo yi ke nye ame yi ke xɔ mí ƒle kristo yi ke nye katula kristo yi ke nana mí vovokpɔkpɔ eva bena wòatu ka o Unlimited in kristo yi action. ke seɖoƒe mele si o woma lipo mele si le zɔɖeɖe me o le atsekpakpa ƒe akpa dzia lipo ɖeke mele si o eye le yeƒe ŋusẽ ƒe akpa dzi la lipo ɖeke mele si o eye As to place bena wòayra mea lipo mele ŋuti o eye le nɔnɔme gbakple enudzɔdzɔ yi ke le agbo mea numama te ma do lipo ne o vovokpɔkpɔ blibo to xɔse le kristo yi ke seɖoƒe mele si o me katutu our soul needs míaƒe luʋɔa ehiã gaɖeɖe our spirit needs míaƒe deliverance. gbɔgbɔ hiã gaɖeɖe Inner man, míaƒe ame ememetɔ inside us. ame dzɔsu ɖe le mía me Good body. eye togbɔ be ŋutilã nyuie ɖe la nɔ asi o ŋutilã yi ke le lãmesẽ me anɔ asi o A good plan. ɖomahi tameɖoɖo nyuie ɖewo wole asi o vɔa ame yi ke le mewòa ame ememetɔ yi ke ɖo la tsitre eye wòatsitre Tied, eye wa enu enu ma ti kɔ ne o eye seɖoƒe ma nɔ ŋuti o ame ememetɔ ma la ele babla me a good body. eye togbɔ be ŋutilã nyuie ɖe le mía si hã la ame ememetɔa ya la mevo o ele babla te ame ememetɔa ehiã gaɖeɖe Sometimes the body yaɖo ya itself ŋutilã ŋutɔa weak, egbɔdzɔ worn out, decreasing in eye strength, ŋusẽ ɖeke mele and me o is like eye ele abe mate ma tso ene do what it needs eye to mate do. ŋu awɔ nu yi ke dze be wòawɔ o Having eyes that ŋutilã cannot see, yi ke ŋku mele si ne wòakpɔ nu o ŋutilã eto mele si be wòase nu o ŋutilã afɔ mele si bena wòate ŋu azɔ o ŋutilã ma hiã gaɖeɖe luʋɔ my soul, luʋɔ nye why nu ka ta thou cast down ne ne le ne le ve ne xatsa le menye o mikpɔa that depress the soul? tete ɖe anyi agbeme ƒe nyawo ewɔe be nutsi luʋɔ wa etsi blanui me luʋɔ wa e mɔkpɔkpɔ vɔ ɖe luʋɔ wa mɔkpɔkpɔ mele si o eye luʋɔ wa le nuxaxa ma ŋuti Of that hopelessness, le mɔkpɔkpɔ buɖame ma mea luʋɔ wa mete le zɔn o mete le wɔ dɔ o mele kpɔ dzidzɔ o ne wòate ŋu atsitre eye wòayi eye wòayi wòazɔ ayi ŋkɔ bena wòawɔ nu yi hiã be wòawɔ o luʋɔ wa hiã gaɖeɖe míaƒe ame ememetɔ míaƒe gbɔgbɔ kple míaƒe luʋɔ ŋutilã kpakple amegbetɔ le yeƒe blibodede mea ehiã gaɖeɖe enuma ŋuti ye wogblɔ bena ŋkɔ gaɖeɖe blibo alo vovokpɔkpɔ blibo woatu ka wo tso wo gbɔgbɔ woatu ka wo gbɔgbɔ woatu ka wo luʋɔ eye woatu ka wo ŋutilã gaɖeɖe blibo na wo ametsi bliboa gaɖeɖe blibo katutu blibo to xɔse me Human strength cannot give us amegbetɔ ƒe ŋusẽa total deliverance mate ŋu ana mí through faith. gaɖeɖe blibo o to xɔse me o to xɔse me ye to xɔse me ye Sukudede, enu yiwo katã míesrɔ̃, enu yiwo katã míenya, enumɔwo ƒe ɖeke mate ŋu ana mí gaɖeɖe blibo o. To xɔse me wòava me. Xɔse yi ke nàɖo le Kristo dzi. Xɔse yi ke nàɖo le Kristo yi ke seɖoƒe mele si o, liƒo mele si o. Eye le fiẽ sia, vovokpɔkpɔ blibo va ɖo vɔ. Mebe vovokpɔkpɔ blibo va ɖo na wò. Eva na wò ƒome. Eva na ame sia ame yi ke le teƒe ma. Vovokpɔkpɔ blibo va ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. To xɔse yi ke míeɖo le Kristo yi ke seɖoƒe mele eŋuti o. Mina míakpɔ ŋutinya le Marko ƒe agbalẽ ta adre. Míaxlẽ tso kpukpui blaeve-atɔ̃. Kpukpui blaeve-atɔ̃, Elabena nyɔnu aɖe si gbɔgbɔ makɔmakɔ le via nyɔnuvi me la se eŋkɔ eye wòva. Eva eye wòdze klo nɛ. Ame geɖewo li wotsina dzi bena, Meva, meva, tsɔe nam, tsɔe nam, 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 subɔe gbɔ kafi. Dze klo, dze klo ɖe eƒe afɔ te, nàse yeƒe nya, eye nàda asi ɖe yeƒe nya dzi, nàlɔ̃ yeƒe nya, eye nàxɔ yeƒe nya la atuu. Ebe edze klo ɖe yeƒe afɔ nu le kpukpui blaeve-adelia me. Ke nyɔnu la nye Helatɔ trɔ̃subɔla si wodzi le Siro-Foenike, eye wòɖe kuku nɛ bena, eɖe kuku na ame ka? Eɖe kuku na Kristo. Eɖe kuku na Mawu Vi la. Eɖe kuku na Immanuel, Mawu li kpli mí. Be, bena, eɖe kuku nɛ bena ye ame ɖeka pɛ yi ke ko la te ŋu awɔe, nu yi ke amegbetɔ aɖeke mate ŋu awɔ o, bena Kristo Ɖela, míaƒe Xɔla, bena wòanya gbɔgbɔ vɔ̃ la ado goe tso via nyɔnuvi la me. Kpukpui blaeve-adre. Eye wògblɔ nɛ bena, Na ɖeviwo naɖi ƒo gbɔ, elabena menyo o, be mehiã o, medze o, be medze o, medze o, be woatsɔ ɖeviwo ƒe abolo aƒu gbe na avuviwo o. Medzɔ o be woatsɔ ɖeviwo ƒe abolo eye woatsɔe aƒu gbe atsɔ abolo ma yi ke nye dɔyɔyɔ, dɔyɔyɔa abolo ye, gaɖeɖea abolo ye, katutukpɔkpɔa abolo ye, xɔxɔƒlea abolo ye, eye ɖoŋuti ŋuɖoɖo na kuxia enye abolo woatsɔe eye woasɔ ƒu gbe na avuviwoa menyo o. Eya ta afi ma ye ame ɖewo ya yewo la kpɔ kaka ko ye woatrɔ adzo yi megbe dome. Le ɖoƒe ma ye ame ɖewoa woado dziku. Ne le do dziku ɖo Mawua, leke nàte ŋu axɔ nu yi dim nèlea? Ne le bi dzi ɖo Emmanuel, Mawu li kpli mía ɖe, aleke nàwɔ akpɔ nu yi dim nèlea? Ne le do dziku ɖo alẽkplɔla gãtɔ, kplɔla yi ke sɔ yeƒe agbe sɔ na sɔ xɔ mí ƒle, aleke nàwɔ akpɔ nukunu yi dim nèlea? Ebe medze o, ebe mehiã o be woatsɔ ɖeviwo ƒe abolo eye woatsɔe aƒu gbe na avuviwo o. Kpukpui blaeve-vɔ-enyilia. Ke eya xɔ edzi gblɔ nɛ bena, Yoo, Aƒetɔ. Megblɔ bena, O, Aƒetɔ o. Megblɔ bena, Meva, menye bena Helatɔe menye, menye be Sirofoenike nyɔnu ye menye, va wò ya Kristoe nènye, alo menya oa? Ame nyuiwo le teƒe vovovowo eye wotso Hela, Hela duwo me, eye nèle eyɔm be avu, eye eya gɔme nye bena Israelviwo katã woawo ya wonye vi, ye míawo ya míle abe elãwo nene. Esi menye Helatɔ ta la, meƒo ɖi eye wogbe nye ya, eye Israelviwo ya la, woawo ya wonyo sɔ wu nye ya. When Nenya you come to nenyi the be Lord neva aƒetɔ la gbɔ and the Lord tells you something, eye aƒetɔa egblɔ nya ɖe na wò instead of saying, esime nanɔ nya hem gba kple aƒetɔa ɖe anɔ gblɔ be o kpɔ nya nye mele nenema o kpɔ nye meda asi ɖe dzi o o kpɔ gbe ɖe ema mate ma nye nyateƒe o aa megawɔe nene o boma ɖe nɔ abe nyɔnu ya nene eye wogblɔ be yoo aƒetɔ egblɔ be yoo aƒetɔ under the table, gake avuvi siwo le kplɔte la ɖua ɖeviwo ƒe abolo wuwluiwo tso le kpukpui blaeve-asiekelia me eye wògblɔ nɛ bena le nya sia sincerity, le nya sia ŋuti la and Yesu Christ dze sii knowing her mind, Yesu nya knows yeƒe his mind, susu and edze si Christ susu yi ke le me o knowing what she has Yesu said Kristo is coming enya of bena the enya yi deep gblɔm wòle la heart etso yeƒe of dzi ƒe gogloƒe etso yeƒe understanding. gbɔgbɔme ƒe nugɔmesese me They saying, Go thy eye way. wògblɔ nɛ bena le nya sia ŋuti la heyi gbɔgbɔvɔ la do go tso viwo nyɔnuvi la me I thought somebody would say, a mesusu be ame ɖe dza do ɣli be amen ye The devil will go out. gbɔgbɔvɔ la ado go le teƒe ma This is the freedom. ema ye nye vovokpɔkpɔ The devil originates of gbɔgbɔvɔ sickness when it gbɔgbɔvɔ goes yi ke out. tso nye dɔléle ƒe gɔmenɔtɔ ne gbɔgbɔvɔa Of edo goa disease evɔ when it goes out. gbɔgbɔvɔ ma yi ke le gɔme na nɔnɔme wa gbɔgbɔvɔ ma yi ke wɔe be aɖaʋadɔa ele me wa ne gbɔgbɔvɔa do go gbɔgbɔvɔ ma yi ke wɔe be na dzɔgbevɔwo wole dzɔ le agbo me ne be gbɔgbɔvɔ ma do goa ye gɔme nye be vovokpɔkpɔe ma va ɖo eye le fia sia na wò Total na wò vovokpɔkpɔ blibo gblɔ be amen freedom within, vovokpɔkpɔ na me kɔ without, vovokpɔkpɔ vovokpɔkpɔ le nɔnɔme ɖe kpekpe agbe ƒe nɔnɔme ɖe kpekpe me vovokpɔkpɔ gblɔ be tɔnye it is mine. gblɔ be tɔnye Say it with faith. gblẽ kple xɔse Say it with confidence. gblẽ gba kple kakaɖedzi Say it with assurance. gblẽ kple kakaɖedzi mina míakpɔ kpukpui blatɔ̃ le kpukpui blatɔ̃lia me eye esi wòdzo va eƒe me la She found ekpɔ ɖevi la mlɔ aba dzi eye gbɔgbɔvɔ la do go never to come again. magava gbeɖe o The affliction that is healed, dɔléle yi ke le dzi o ye Yesu da gbe le ŋuti o infirmity that is healed, dɔléle gone out, ma never to come back yi ke Yesu again. da gbe le ŋuti wa ne dogoa magagbɔ kpɔ gbeɖe o eye yeƒe ɖevi la mlɔ aba dzi eye gbɔgbɔvɔ la do go That's the story. ema nye ŋutinya Total deliverance katutu blibo through faith to xɔse in the unlimited Christ. to Three things we're Kristo talking yi ke looking at. liƒo Number mele one, ŋuti o la ƒe the dzixɔse me activities enu of the ame etɔ̃ ye mi la world kpɔ of unclean spirits, the gbɔgbɔ activities makɔmakɔ and the works of unclean gbɔgbɔ spirits. Number makɔmakɔ two, ƒe dɔwɔwɔ the kpakple woƒe affirmation ewɔ and worship of evelia unarrogant ye nye subɔsubɔ souls that are not arrogant, luʋɔ yiwo medze aglã o luʋɔ yiwo medo ɖokui ɖe dzi o luʋɔ yiwo menye dadala o that are not self luʋɔ yi ke womenye wo ŋutɔ ɖokui woyɔ fũ kple wo ŋutɔ ɖokui o Christ eye says, Kristo gblɔ bena it is not me, bena menyo it is not tried, be medze o it is not Kristo appropriate gblɔ be numa to medze give be the woatsɔ children's ɖeviwo ƒe bread abolo unto dogs. atsɔ na And he vuviwo o say, eye nyɔnu ya gblɔ be yoo aƒetɔ true. nyateƒe She was not proud. me menye dadala o She was not full of ego. meyɔ fũ kple ye ŋutɔ ɖokui She o was not arrogant. menye ame ɖokui do ɖe dzi la o megblɔ bena ɖe kpɔ gbeɖe Nobody ever said ame that ɖeke to megblɔ me nya ma nam in kpɔ o life. le agbenye me o She said, vɔa egblɔ be nukɔ Lord, ebe yoo me more aƒetɔ than I know ebe aƒetɔ myself. wò ya ne I dze sim am sɔwu nye that ŋutɔ dog. ɖokuinye avu ye menye nyateƒe Unacceptable, defiled, ɖiƒoƒo sinful. eye ame ƒoɖi nuvɔwɔla ye menye vɔa meva Yesu nate ma le si na me nate ma klɔ ŋutinye nate ma ɖɔli dzɔdzɔme ma le menye nate ma aɖe avu ƒe dzɔdzɔme ma ɖa eye nawɔm ne manye ame yi ke dze And the worship of an arrogance. ame yi ke dada luʋɔ yi ke dada mele eme oa yeƒe nuƒoƒo kpakple yeƒe subɔsubɔ. unlimited Savior. That Ɖoƒe authority tɔ̃lia, will work in your life tonight. yeƒe atsekpakpa la wɔ dɔ le agbo me le fia sia. Yeƒe ŋusẽ awɔ dɔ le agbo me le fia sia. Eye aƒetɔ la ŋutɔ It is authority. le yeƒe atsekpakpa me, Great anointing le that yeƒe breaks amisisi yi ke ŋe na kɔkutiwo katã, kɔkuti ɖe kpekpe le agbo mea, woŋe le zã sia me. all those messengers of Satan Satana ƒe amedɔdɔmɔwo katã yewo le dzi be yewoatsrɔ̃ agbe o. to defile your Ye wole life dzi be woaƒo ɖi agbe o. Ye wole dzi bena soul, your mind, woatsɔ woatsaka luʋɔwo alo woasɔ luʋɔ sɔ de fɔbubu mavɔmavɔ me. Abosam gbɔgbɔvɔ ƒe asiawo la ɖe ɖa le agbo me tso fia sia dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Let's look at number one. Mina míakpɔ nu gbãtɔa. Number one, Ɖoƒe gbãtɔ, the activities and the works of unclean spirits. gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe dɔwɔwɔwo. Chapter 7, Marko ta mandre verse 25. kpukpui blaeve atɔ̃. For a certain woman Elabena nyɔnu aɖe whose daughter si gbɔgbɔ makɔmakɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ le via nyɔnuvi me la had an unclean spirit. gbɔgbɔ makɔmakɔ le via me Had an unclean gbɔgbɔ spirit. makɔmakɔ le nyɔnuvia me That the unclean spirit menyi bena ɖe by her side gbɔgbɔ makɔmakɔa ele yeƒe axadzi ye wòlo possessed gbɔgbɔ makɔmakɔa ele eme gbɔgbɔ makɔmakɔa enɔ zam gbɔgbɔ makɔmakɔa ye kplɔe nɛ gbɔgbɔ makɔmakɔa kpatse ɖe dzi gbɔgbɔ makɔmakɔa kpatse ɖe dzi at the activities eye of edɔ ka ye gbɔgbɔ makɔmakɔ ma ewɔ le nyɔnuvi ya ƒe agbe me o. language unclean, yeƒe nuƒoƒoa eƒo ɖi unclean, nuƒoƒo ƒoɖiƒoɖi yeƒe ŋugblededea ƒo ɖi unclean thoughts, eye susu ƒoɖiƒoɖiwo ele eme susu ƒoɖiƒoɖiwo menye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔ ye o lo vɔa enye nukɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe dɔwɔwɔ torment, tormenting her eye body, gbɔgbɔ makɔmakɔ mawo wola nɔ wɔ fu yeƒe ŋutilã anɔ wɔ fu yeƒe dzi menye be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔe ma o vɔa gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe dɔwɔwɔe ma eye wola nɔ kplɔe sɔnɔ to ɖiƒoƒo ƒe mɔ dzi ahasiwɔwɔ ƒe mɔ makɔmakɔ matrewɔwɔ ema nye gbɔgbɔ makɔmakɔwo ƒe dɔwɔna menye be gbɔgbɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna ema o anɔ wɔ adã eye woasɔ nu agbã nuwo agblẽ nuwo eye ele gblẽ yeƒe agbe enuma menye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔe ma o vɔa enye gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe dɔwɔwɔ eye gbɔgbɔ makɔmakɔwo gbɔgbɔ makɔmakɔ yi ke le eme gbɔgbɔ makɔmakɔa ele eme eye gbɔgbɔ makɔmakɔ ma eye kpatse ɖe dzi eye kplɔna yeƒe agbe eye kpɔ ŋusẽ ɖe yeƒe agbe dzi ekpɔ ŋusẽ ɖe yeƒe agbenɔnɔ yeƒe nuwɔnawo dzi eye alea injurious. enye ela gblẽ nu le ŋuti minya ame aɖewo li ɖi Bible names are the enu yi ke biblia yɔ bena ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo wole wo me ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo ɖi menye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetsewoe ma o vɔa they are wo wo yeƒe kutsetse wonye nukɔ gbɔgbɔ makɔmakɔwo ƒe dɔwɔna is unclean. ne wo susu me ƒo When ɖi your heart is unclean, ne edziwòa ƒo ɖi when dirty, defiling, ne ne corrupting enu words ƒoɖiƒoɖi come out of nyatsi your mouth, ƒoɖiƒoɖiwo unclean. wole do tso nuwo me When your plans eye wo and your ɖoɖo yiwo thinking nèwɔna kpakple and the nugbledede yiwo katã le direction me of o your life kpakple is agbewo ƒe unclean. taɖoƒea The eƒo work of ɖi the Holy menye Spirit gbɔgbɔ is the kɔkɔe ƒe work dɔwɔna ma o of an unclean vɔa enye gbɔgbɔ spirit. makɔmakɔ ƒe dɔwɔna When eye you lean on the company that is unclean, ne le le association le tsa unclean, hagba kple nu gangs makɔmakɔ unclean. ne le gbevu makɔmakɔ ƒe dɔ me nukɔ enye ŋkɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe dɔwɔwɔ nenye be esia yia Books, ne yina unclean pictures, agbalẽ ƒoɖiƒoɖiwo xexlẽ dzɔna dzi na o. Nɔnɔme gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔmetatawo kpɔkpɔe dzɔna dzi na wò. Nyɔnu yiwo le amama ƒe nɔnɔme ye efotowoe dzɔna dzi na wò. Nenye be wò ɖeka nèle xɔme le teƒe ɖea, enu yi ŋuti nèdena ŋugble tso, enu yi nèwɔna le wò gbɔgbɔ me alo vovo ƒe ɣeyiɣiwo, enu yiwo nèwɔna enye nu ƒoɖiƒoɖi. Menye be gbɔgbɔ kɔkɔe ye le nu ma wɔm o, vɔa enye gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe dɔwɔna. Eye azɔa nèva abe ale yi ke nyɔnu ma va eye nègblɔ bena gbɔgbɔ makɔmakɔ, gbɔgbɔ makɔmakɔ alo amegbetɔ ƒe nɔnɔme makɔmakɔ alo gbɔgbɔ makɔmakɔ ŋutɔ enu enukpɔkpɔ makɔ makɔmakɔ ŋutɔ nènye bena nèƒo ɖi zi gbɔ zi eve eye nèkpɔe ne esia yi yi ke enu makɔmakɔa etutu na wò eye nègatrɔ yina nèkpɔe kpɔe nègatrɔ kpɔe nɛ aganɔ kpɔe eye ema enye nukɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe dɔwɔna eye gbɔgbɔ makɔmakɔa ez e e ekpa tse ɖe dziwò ele dzi ame gbɔgbɔ makɔmakɔa ele dzi subɔvi ele dzi kluvi eye me zã sia mea gbɔgbɔ makɔmakɔ ma ada asi wò navo eye enumɔ katã gbɔgbɔ makɔ enu makɔmakɔwo agbe makɔmakɔ mawo enuƒoƒo makɔmakɔ mawo eye ɖoƒe makɔmakɔ mawo dzɔdzɔme ememetɔ ƒoɖiƒoɖi ma aƒetɔa atu ka o le fia sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpɔ teƒe ya. Le kpɔɖeŋu me míagblɔ bena gbɔgbɔ makɔmakɔ ma ewɔnɔ bena nèdena nugble, nèwɔna nu eye nènɔna agbe eye nèwɔna nu makɔmakɔ eye eye ewɔe bena ŋkɔ dɔléle tɔxɛ ɖe va lé wò eye nèkpɔ dɔyɔyɔ tso dɔléle ma me. Eye susu baɖabaɖawo ɖeɖe, agbe baɖabaɖa nɔnɔ, zɔzɔme makɔmakɔ, eye gbɔgbɔ makɔmakɔ ƒe nuwɔna ma ekpɔtɔ le mewòa, egɔme bena gaɖeɖe wòa mele blibo o, mele blibo o. Ne enu yiwo katã ko su asiwò ye koe nye dɔyɔyɔ alo nèkpɔ dɔyɔyɔ le dɔléle ma ko si me ye ko gbɔgbɔ makɔmakɔa gakpɔtɔ le mewò, gbɔgbɔ makɔmakɔa kpɔtɔ kpatse ɖe dziwòa, mekpɔ de o. Vɔa le fiẽ sia, nua dza de blibo. Mebe le le fiẽ sia, ela de blibo eye Aƒetɔa atu ka wò blibo keŋkeŋ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Enu velia, míakpɔ ɖoƒe velia azɔ eye ɖoƒe velia ye nye ame ame yi ke bɔbɔ eɖokui ɖe anyi ƒe nuƒoƒo kpakple yeƒe subɔsubɔ. Dada mele eme o. Ebɔbɔ eɖokui ɖe anyi. Ame ma medo eɖokui ɖe dzi o bena meɖe mɔ bena naɖe nanɔ te ɖe ye kpakple ɖoŋtsi yi dzi wolea dome o. Abe ale yi ke nèva le fiẽ sia, dze agbagba eye nàse egɔme. Enu yi gblɔm Kristo lea, nàse egɔme. Ne be nèse egɔmea, eye nèda asi ɖe enu yi ke gblɔm Kristo le dzi, gaɖeɖe blibo asu asiwò. Dɔyɔyɔ blibo ava na wò eye xɔxɔ ƒle blibo ava na wò le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ Mateo, Mateo ta wuiatɔ̃, kpukpui blaeve-vɔ-atɔ̃. Ebe ke nyɔnua va dze klo nɛ gblɔ bena, Aƒetɔ xɔ nam. Ebe Hela nyɔnue menye, vɔa mexɔ wò abe nye aƒetɔ ene. Ebe Hela nyɔnue menye, trɔ̃subɔlae menye, vɔa mexɔ wò abe nye ɖela ene. Ebe trɔ̃subɔlae menye eye mele dzi be ɖe nàge ɖe agbenye me, nàge ɖe vinye nyɔnuvi ƒe agbe me eye nàɖee, nàɖee tso gbɔgbɔ makɔmakɔ ma ƒe asi me eye nàɖem. tso gbɔgbɔ makɔmakɔma ƒe asi me mele se veve ŋutɔ I'm bothered. mele xa nu ŋutɔ I'm worried. mele vɔ ŋutɔ On the inside, le ememe I am not free. nye mevo o I have sorrow. Me- me- metsi blanui me enuxaxa le menye mefu kpem yesu ɖevi nye nyɔnuvia eye naɖe nye hã naɖe nye yi ke nye nɔa Came eva eye wòsubɔe ke nyɔnua va dze klo nɛ gblɔ bena aƒetɔ xɔ nam mina míakpɔ kpukpui ke kplɔe ɖoa and he answered eye wòɖo enu and said, gblɔ nɛ bena egblɔ bena It is not me. womeɖe mɔ bena It is not right. be medzɔ o It is not appropriate mele teƒe o to take bena woatsɔ ɖeviwo ƒe abolo and cast aƒu gbe na avuviwo o Lord, what do you mean? ebe aƒetɔ nya ka gblɔm ne lo Are you talking to her? ɖe ne le ne le gblɔ na nyɔnu ma ɖeka pɛ loo Talking to me? alo ne le nya ɖe gblɔm na ntsa to ya ma dzia Are you talking ɖe to the rest of the world? ne le nu ƒom na amegbetɔ ƒomeawo katã to nyɔnu ya dzia avu You remember the scriptures? ne ɖo ŋku ŋɔŋlɔ kɔkɔewo dzi Says in John ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo gblɔ le yohanes ƒe agbalẽtawoa me verse 27, kpukpui blavevɔ adrea My sheep hear my voice, ebe nye alẽawo sea and nye I gbe know them, and they follow me. eye medze si wo eye wodzea yonyeme megblɔ be nye avuwo sea nye gbe o And I know them. eye medze si wo menenema wogblɔ o eye wodzena yonyeme ame nenema wogblɔ Dogs are outside the enɔ kingdom. gbɔgblɔ bena kɔ avuwo ya wo mele fiaɖuƒea me o wo le fiaɖuƒea godo To the bena Savior. avuwo ɖe woawo menye aƒetɔ la tɔ o be avuwo la womanyi fiaɖuƒea dome o ebe nye alẽwo My dogs. menye be nye avuwo o azɔa le teƒe ya kristo ezãna ŋkɔ vovovovowo bena wòasɔ de dzesi ame yiwo menye alẽwoa egblɔ le mateo ƒe agbalẽ ta blavevɔ atɔ̃ Reading from verse 33 míaxlẽ tso there, kpukpui it blatɔ̃ says, vɔ tɔ̃ The king comes. egblɔ bena fia la va ɖo The sheep on the right hand, but ebe the goats efia la eye wòtsɔ on the left. alẽwo ɖo yeƒe nuɖusi me ke etsɔ gbɔ̃wo aɖo yeƒe miame ebe nye alẽwo sia nye gbe alẽwoa wonye etɔ ebe medze si wo eye wodzea yonyeme megblɔ bena ɖe egbɔnyewo nye gbɔ̃wo sia nye gbe menenema wogblɔ E- ebe avu avu ele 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 nu ƒom avu ɖe enu yi ke woɖea egbatrɔ ɖunɛ avu ɖe enu ƒoɖiƒoɖi dzɔna dzi nɛ ebe ɖe ɖe mɔ ne ɖeviwo ya naɖi ƒo gbã bena ɖe avuwo ya womele fiaɖuƒea me o kpɔ ɖokuiwo egbeɛ ne be kristo va gbɔ o And if you'll allow him eye to tell you the abe truth, la ɖe mɔ nɛ bena ne gblɔ nyateƒea na wòa ɖe ɖe kristo ayɔ be avua love your vomit, ne lɔna xeɖeɖewo corruption, ne lɔna nukɔgbegble ɖo ne lɔna ɖiƒoƒo eye megblɔ kpɔ gbe ɖe bena ɖe nye avuwo sea nye gbe o avuwo mesea yeƒe gbe o avuwo mesea nu o megblɔ kpɔ gbe ɖe bena nye gbɔ̃wo sea nye gbe awo awo egbɔ̃wo menye tɔ o eye ne dze aglã abe gbɔ̃ ene obstinate, eye ne se to abe gbɔ̃ ene self-willed, ye wò ŋutɔ ɖokuiwo ƒe lɔlɔ̃nu ne wɔna abe gbɔ̃tɔ ene are not in the kingdom. egbɔ̃wo ya la womele fiaɖuƒea me o wotutu wo wotutu wo sɔ da ɖe emiakpa dzi eye wòagblɔ na wo bena mite ɖa le gbɔnye tete fiala la gblɔ na ame siwo le yeƒe nuɖusi me ela gblɔ be mite ɖa le gbɔnye mi nu madzɔmadzɔwɔlawo elabena mi menye nye alẽha o aƒetɔa enɔ nu ƒom na sɔlemeƒuƒlu delawo le mateo ƒe agbalẽ ta blavevɔ tɔ̃lia me eye sɔ yi dzia egblɔ na wo bena ŋkɔ egblɔ na wo le kpukpui blatɔ̃ vɔ tɔ̃ mateo ta blavevɔ tɔ̃ kpukpui blatɔ̃ vɔ tɔ̃ ebe dawo fliwo ƒe dzidzimewo Ele gblɔ bena ŋkɔ. Ele gblɔ be nye alẽwo sea nye gbe. Eye fifia ele gblɔ fifi bena ɖe edawo ya ɔ mele fiaɖuƒea me o ɖe. Eyɔ amegbetɔwo, ŋutsuwo kple nyɔnuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbuiwo, ele yɔ wo gba kple nukɔ bubu ebe avuwo. Eyɔ be gbɔ̃wo, eyɔ be dawo, efliwo ƒe dzɔdzɔme. Eye ne le lé ŋku ɖe Mawu ƒe nya ŋutia, nàdo dzesi bena ŋkɔ amewo ame yiwo le go keme dzi eye nenye be nalɔ̃ ada asi ɖe edzi abe ale ke nyɔnu ya da asi ɖe edzi bena ɖe egblɔ be menye avu ɛ aƒetɔ nyateƒe avue menye trɔ nye nɔnɔme ɖe egblɔ bena ɖe menye gbɔ̃ dzeaglã ɛ aƒetɔ gbɔ̃e menye trɔ nye agbe ɖe wogblɔ bena ɖe menye efli eda ƒe nɔnɔme eye mele yi sagasaga eye amewo menya dzɔdzɔme vavãtɔ yi ke le menye ɛ aƒetɔ nyateƒe trɔ nye nɔnɔme eye le biblia mea aƒetɔa etsɔ xexlẽme ame ƒoɖiƒoɖiwo ƒe xexlẽme woƒe nɔnɔmetata ame madzemadzewo eye egblɔ bena wo dometɔ ɖeka The batch is neither for the day nor for the night. E, The batch, B-A-T, is me- neither menye part ezãtɔ loo alo menye of the nukeketɔ o animals menye walking elã yi ke zɔna flying alo zrona o neither here or there. mele afi alo- alo nenema nelia Batch, and the Lord never said, eye aƒetɔa megblɔ kpɔ bena ɖe hear my voice. e- elã mawo wosena yeƒe gbe awo me ame mawo wo womele teƒe ɖe o makpɔ wo le afi alo alo makpɔ wo le afi ma o ame yiwo womete nɔna te dzɔdzɔe ɖe o The backbone. eye dzimeƒu alo womete lina ke anɔ agbe dzɔdzɔe o As the Romans do. eye wowɔna abe ne woɖo roma wonɔna agbe abe romatɔ nene ne wova ɖo babilɔna wowɔna nu abe aleke babilɔntɔ wɔna ene aƒetɔa megblɔ kpɔ bena ɖe nye agamawo sia nye gbe o esɔ nɔnɔmetata eye enu yiwo katã ƒo xlẽa esɔ yeƒe nɔ e, a, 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 e, wole abe agama ene ne woge ɖe teƒe ɖea kɔla yi ke le teƒe ma yiwo sɔna megblɔ kpɔ bena agama nyewo nye tɔnye awo ebe nye alẽwo sia nye gbe ame aɖewo li ɖe mate ŋu agblɔ kpɔ gbe ɖe kom fi katɔwo ŋutɔ kom yewo nyo ne woge ɖe gbevu fiafitɔwo domea wonɔna afi ma wovona eye nenye be woge ɖe alakpatɔwo dome la wovona le teƒe ma eye nenye be woge ɖe ahasiwɔlawo kple trɔ̃subɔlawo domea wovona fɛ wonye agamawo eye aƒetɔa megblɔ kpɔ gbe ɖe bena ɖe nye agamawo sia nye gbe o eye medze si wo eye wokplɔna yi ɖo alo wodzena yonyemea megblɔ nenema kpɔ gbe ɖe o ebe alẽwo ye eye alea ele be nabia ɖokuiwò si aƒetɔa edo dzesi nyɔnu ya eye ele yɔ nyɔnua bena ŋkɔ avu Identified another eye egakpɔ ame bubua eyɔ ya be egbɔ eye aƒetɔa gava kpɔ ame bubua eyɔ ya be eda eye ame bubu la eva yɔ ya bena ŋkɔ be ya enye as chameleon. e- e- enye agama There are people, mikpɔ ame aɖewo lia their lives woƒe agbe are just like enye ele abe na lives of tortoise. ele abe And you should go back to the eklo Old Testament. klo ƒe agbe ne eye ne be ne yi ɖe nubabla xoxoa me elã makɔmakɔwo ƒe nɔnɔ ƒe ŋkɔwo Cunning wole teƒe ma will dribble you eye here and there eklo as the fable eklo go. wo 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 no, wonye elã makɔmakɔ aƒetɔa megblɔ bena ɖe nye klo eklo yi ke be wonyɔ be woaɖo nu ɖe wo ŋuti bena Cunning, my tortoise, megblɔ hear my kpɔ be voice, nye klo sia nye gbe o megblɔ nenema kpɔ gbe ɖo ebe nye alẽwo hear my voice, wosia nye gbe and they follow me. eye wodzea And I know yonyeme them. eye medze si wo It says, I give eye unto wogblɔ be them metsɔ eternal life, agbe mavɔ they na shall wo never perish. eye womatsrɔ̃ kpɔ gbeɖe o But the dog, E- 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 avuwo Egbɔ̃wo, The tortoise, about the eklowo, leopard that cannot change its skin, that cannot change its habit, that goes from birth to death with womate ŋu all atrɔ those woƒe stripes agbenɔnɔ on the body le woƒe ŋutilã me. Ekae nye edawo tɔ. will be on the other side. Wola nɔ egodo. Wò ya wòmayi egodo. Me, I will Nye ya nye ma womasɔ ƒu gbe ɖe egodo. know my friend, Nya nɔvi xɔnye. preacher, Mɔnukpɔkpɔ le be nate ŋu anye nufiala nate ŋu anye mawunyagblɔla lo vɔa woasɔ ƒu gbe before the light, le and then ezo ƒe in the ŋkume night, eye ne zã doa ne kɔna adzɔ anɔ pete a- anɔ eteƒe le zo me- ƒe ŋkume vɔa ne zã doa ne zu ame bubu. be a dog and go back to your vomit. Be a viper, a serpent, and bite other people. Be a tortoise and be anɔ abe eklo ene aƒo ɖi Ap- gɔ hã nate ŋu anye mawunyagblɔla eye nekpɔ ame mawo katã will not get wom ameha ƒomevi mawo katã womage ɖe fiaɖuƒea me o. 22 verse 15. Revelation chapter 22. Nyaɖeɖefia ta blaeve kpukpui wuiatɔ̃ Verse 15. kpukpui wuiatɔ̃lia For without, outside ke avuwo are the dogs, kple afakalawo kple matrewɔlawo avuwo edawo egbɔ̃wo egbɔ̃wo the tortoise, klowo the vipers, dawo and the unclean. kpakple For lã without makɔmakɔmawo are the dogs, wole abe avu ene and whoremongers, afakalawo kple matrewɔlawo kple hlɔ̃dolawo kple trɔ̃subɔlawo kpakple ame sia ame ame sia ame whosoever ame sia ame loveth si lɔ̃a aʋatsokaka eye wòkenɛ la any hope, yes. mɔkpɔkpɔ ɖe lia ɛɛ mɔkpɔkpɔ li mɔkpɔkpɔ li na ame sia ame mɔkpɔkpɔ li na wò The Lord will put aƒetɔa atsɔ dzidzɔ xɔxɔ ƒe dzidzɔ age ɖe agbo me zã sia me le yesu ƒe ŋkɔ me happiness that comes dzidzɔkpɔkpɔ va ɖo vɔ of not being a dog abe anymore, nuɖoɖo yi ke do tso me bena maganye avu azɔ o maganye egbɔ̃ azɔ o maganye eda azɔ o maganye akanga azɔ o aƒetɔa atrɔ wò agbe ela trɔ agbo keŋkeŋ le yesu ƒe ŋkɔme mina míakpɔ kpukpui wuiadrelia le nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta blaeve vɔ eve kpukpui wuiadrelia eye gbɔgbɔ la kple nugbetɔ la le gbɔgblɔm bena vaa fi sia fi ke ne le eye le keke anye nukɔ yi ke fofo dziƒovitɔ kpakple kristo mawuvi la woate ŋu ayɔ na wò gbɔgbɔ la le gbɔgblɔm bena vaa eye ɖe mɔ nɛ eye eye ame si le esem la negblɔ be va eye ame si tsikɔ le ewum la neva thirsty for a change, ah tsikɔ le tim trɔtrɔ trɔtrɔ ƒe tsikɔ le tim thirsty for total redemption, xɔxɔ ƒe blibo ƒe tsikɔ le tim a change of my trɔtrɔ nye dzɔdzɔme ƒe trɔtrɔ ƒe tsikɔ le tim nye agbenɔnɔ ƒe trɔtrɔ ƒe tsikɔ le tim ale gbegbe be nye maganye avu azɔ o vɔ manye alẽ le mawu ƒe alẽha la me alẽkplɔla tsɔ alẽkplɔla nyuietɔ tsɔa yeƒe agbe na yeƒe alẽwo etsɔna yeƒe agbe sɔ ɖo anyi ɖe yeƒe alẽwo ta eye malɔ̃ bena ɖe egbɔ̃wo avuwo viper, if you turn edawo around and say, Lord, I come. wola va agblɔ be ne le trɔ ye ne gblɔ be aƒetɔ me va le fia sia aƒetɔ axɔ wò mebe fia sia aƒetɔ axɔ wò will come and save you. eye wòava aɖe He wò will come and deliver ava you. atu He ka will wò come and set you ava free. And he aɖe ga wò said, eye egblɔ bena ŋkɔ that is a third. eye ame si tsikɔ le ewum la neva ame si lɔ̃ la Whosoever ame si lɔ̃ ame si lɔ̃ ne xɔ agbetsi la no faa freely. The woman ne xɔe no faa agbetsi nyɔnu ma eva enye hela nyɔnu enye sirofenike as ƒe nyɔnu eva abe avu ene vɔa edzoa esi wòdzo yina edzo gba kple xɔse enye nyɔnu xɔsetɔ kafi dzo xɔ Yesu Kristo dzi se eye nasɔ agbewo sɔ de Yesu Kristo te eye nasubɔe esubɔe eye wògblɔ be aƒetɔ yoo nyateƒe eye abe ale neva aƒetɔa gbɔ egbe eye nele gblɔe ne gblɔ ne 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 kɔ Mawu ƒe nya sɔ ku ɖe nuvɔ̃wɔla nuvɔ̃ɖiwɔlawo ŋuti eye nele gblɔ be awo enye ma enye ƒe nya gblɔm wole agbe nye ƒe nya gblɔm wole metrɔ dzime metrɔ eye metsɔ ɖokuinye sɔ na wò Yesu trɔtrɔ age ɖe agbewo me eye Kristo ƒe atsekpakpa yi ke ŋena kɔkuti egbana kɔkuti ɖe kpekpe eye wòana be nàte ŋu anɔ te adzɔ nadzɔ le amegbetɔwo dome amehawo me eye le enugɔme alo le wò ɖeka teƒe ɖe alo le ememea nàte ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe nàte ŋu anɔ agbe dzɔdzɔe le wò luʋɔ me ŋusẽ ma xɔxɔ ƒle ƒe ŋusẽ ma ava na wò le fia sia eye wòatrɔ agbewo keŋkeŋkeŋ ɖe woe nye ŋutsu yi ke ƒe nya gblɔm melia mebe ɖe ewoe nye ame yi ƒe nya gblɔm melia ewoe nye nyɔnu yi ƒe nya gblɔm melia nexɔ Mawu dzi se eye negblɔ be ɛɛ aƒetɔ meva agbewo maganɔ abe ale wole tsã ene o wò ƒomea maganɔ abe ale wole tsã ene o ŋutilãma ŋutilãma yi ke vevesese vevesese ɖeɖe mɔnu eye nele nɔnɔme de ga ɖe me trɔtrɔ dza va ava eye wòayɔ dɔ o ava eye wòaɖe ga o vɔa ne dzesi eye ne do dzesi bena avu ƒe nɔnɔmea nye magazɔ avu ƒe agbea avu ƒe agbea nye maganɔ ke o metrɔ dzime nye maganɔ nye ŋutɔ ɖokuinye ƒe lɔlɔnuwɔwɔ to sese egbɔ̃ ƒe agbenɔnɔa nye maganɔ ke o metrɔ dzime eda ƒe agbe afɔku ƒe agbe ma efliwo ƒe dzɔdzɔme ma nye maganɔ ke o agbe malike agbe malike eke malimali ƒe agbe ma nye maganɔ ke o akanga menye xevi tsã o menye elã elã gbɔlo tsã o ele ko eye nye ma nye maganɔ agbe ma ke o vɔa metrɔ dzime aƒetɔa atrɔ wò agbe aƒetɔa aɖe wò eye aƒetɔa atrɔ agbe wò keŋkeŋkeŋ eye wòatrɔ wò ye nazu nazu alẽ eye nakplɔ alẽkplɔla ɖo alea nàte ŋu asɔgbe agblɔ bena Yesue nye ɖela nye Yesue nye nye xɔla aƒetɔ la nye kplɔla nye eye alea nye ma naɖeke mahiãm o enu nyuiwo ava me le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ɖoƒe etɔ̃lia azɔ. Atsekpakpa gbakple ɖela yi ke seɖoƒe mele esi o yeƒe amlimawo kple yeƒe atsekpakpa. Eɖena ame tso nu vɔ̃ me, eɖena ame tso dɔléle me, eɖena ame tso gbɔgbɔ makɔmakɔ gbɔgbɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ. Ŋusẽ le esi bena wòaɖe wò luʋɔ. Ŋusẽ le esi bena wòatrɔ wò agbe. Ŋusẽ le esi bena ɖe wòasɔ dzɔdzɔme yeye sɔ de me o, agbenɔnɔ yeye de me o. Nyametsotso yeye de me o, edzo yeye ɖe age ɖe luʋɔwo me eye nazɔ ato emɔ dzɔdzɔe emɔ nyuietɔa dzi. Ɖela yi ke ŋutete le esi bena wòayɔ dɔ, ŋutete le esi bena wòatu ka wò, wòana wò gaɖeɖe blibo. Fia sia tɔwoe. Gblɔ be fia sia fia nyee ava me na wò. Marko ta adre kpukpui 29 eye wogblɔ nɛ bena ebe enya si nègblɔ ta Esi ne lɔ̃ le da asi ɖe nu yi megblɔa dzi ta ye negblɔ be yoo aƒetɔ. Ebe eye wògblɔ nɛ bena le nya sia ŋuti la elabena metsi tre ɖe ŋutinye o. Nelɔ̃ eye neda asi ɖe edzi negblɔ be yoo aƒetɔ. Wobe le eye wògblɔ nɛ bena le nya sia ŋuti la menye dadala o. Menye ame ŋutɔ ɖokuitɔdzila o. Menye ame ɖokui do ɖe dzi la o. Meyɔ fũ kple wò ŋutɔ ɖokuiwò. Meyɔ fũ kple ɖeklemiɖeɖe o. Vɔa nègblɔ be, Yoo, Aƒetɔ. Eye Aƒetɔa gblɔ be, Le nya sia ŋuti la, heyi, gbɔgbɔ vɔ̃ la do go le viwò nyɔnuvi la me. Ebe menya gbɔgbɔ vɔ̃ do go le wò ƒome me. Gbɔgbɔ vɔ̃ menye do go le wò ŋutilã me. Menya gbɔgbɔ vɔ̃ do go le dɔwɔa me. Nènya, ame aɖewo lia womedze si nyateƒea o. Abe Israelviwo ene o. Kristo gblɔ na wo bena ɖe, Mia, ebe, ebe ne vi la wɔ mi ablɔɖeviwo la, mianye ablɔɖevi vavãwo. Eye wogblɔ be, o, vovokpɔkpɔ, ablɔɖe. Leke, leke le wɔ, leke le susu bena míawo míehiã ablɔɖe o? Míawo ya mímele babla ɖeke te o ɖe. Eye Yesu gblɔ bena ŋkɔ, bena, Nye le abe mia tɔ, mia fofo Abosam nene, eye mia fofo ƒe dɔwɔwɔwo wɔm miele. Ebe enye aʋatso fofo kaka tso gɔmedzedzea me. Eye enye hlɔ̃dola. Eye ne be ele alakpa dam, ne ele aʋatso kama, eƒona nu le ye ŋutɔ ɖokui ŋuti ye, elabena nukɔ aʋatso fofo ye wònye. Womenyae o. Womeda asi ɖe edzi o. Womewɔ abe nyɔnu ya aleke nyɔnu ya wɔa, womewɔ nenema o. Ye woagblɔ be, Yoo, Aƒetɔ, nenem mee menye. Vɔa nyɔnu ya, elɔ̃. Eye le gaƒoƒo yi ke me wòlɔ̃a, Mawu ƒe ŋusẽ tɔ dɔwɔwɔ le yeƒe agbe me, le yeƒe ƒome me. Mawu ƒe ŋusẽ wɔ dɔ le via nyɔnuvi ƒe agbe me, eye le gaƒoƒo yi ke mee nèxɔ Mawu ƒe nya, yeƒe nuv ebe wo katã wowɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo tim. Ɛ, Aƒetɔ, nu vɔ̃ lae menye. Vɔa wòe nye Ɖela. Metrɔ, metrɔ dzime eye medzo le nuxeɖeɖenya gbɔ. Eɖiƒoƒo nya medzo le egbɔ eye meva gbɔwò. Zi ɖeka zi ɖeka enumake le fiẽ sia, xɔxɔ ava na wò. Tsɔtsɔke ava na wò. Vovokpɔkpɔ ava na wò. Eye nèdza do go nàdzo yina. Màdzo yina abe avu ene o. Màgatrɔ le teƒe ya abe gbɔ̃ ene o. Màgadzo le teƒe ya abe da ene o. Màgadzo le teƒe ya abe agutɔ ene o. Màgadzo abe klo ene o. Ɖiƒoƒo maganɔ ŋutiwò ke o. Vɔa nàzu nukɔ Mawuvi. Fika Mawuvia le hã? Mawuvia ɖe, fika nèle o? Amen. Mebe amen na gbewò. Megblɔ be amen na wò nukunua. Mebe megblɔ be amen na trɔtrɔ yi ke Aƒetɔa awɔ le agbewò me egbea. Ŋusẽ le esi. Ŋusẽ le esi be wòawɔe. Ŋusẽ le esi bena wòatrɔ wò. Ŋusẽ le esi bena wòayɔ dɔ. Ŋusẽ le esi bena wòatsrɔ̃ fofo Abosam ƒe dɔwɔwɔwo le agbewò me. Mateo ta blaeve-vɔ-enyi kpukpui wuienyilia. Mateo ta blaeve-vɔ-enyi. Míaxlẽ tso kpukpui wuienyilia dzi. Eye Yesu te va wo gbɔ ƒo nu na wo gblɔ bena, Wotsɔ ŋusẽwo katã, ŋusẽ nene o, ŋusẽ nenema. Mebe le fia ya, ŋusẽ nene wosɔ na Yesu o. Mebe le tawòa, ŋusẽ nene wosɔ na Yesu o. Be wòayɔ dɔ wò dɔlélea ɖe, ŋusẽ nene ye wosɔ nɛ o. Ŋusẽwo katã bena Tete ɖe anyi ɖe kpekpe ke le agbo mea, wòaɖe wò le emea, ŋusẽ nene ye wosɔ nɛ o, ŋusẽwo katã, ŋusẽwo katã, bena wòaŋe kɔkuti, wòagbã kɔkuti yiwo katã le agbo mea, ŋusẽ nene wosɔ nɛ o, ŋusẽwo katã, ŋusẽwo katã si le dziƒo. kple anyigba dzi la de asi nam le anyigba blibo la katã dzi le xexea katã me le teƒe sia teƒe ŋusẽa yi ke trɔna ame ƒe agbe ŋusẽ yi ke trɔna nɔnɔmewo ŋusẽ ma yi ke yɔna dɔdɔnɔwo yi ke tuna ka ame yiwo te ɖe anyia ŋusẽ ma ele teƒe ya le zã ya me le fia ya elabena kristoa seɖoƒe li naneke mexena mɔ ne o teƒe sia teƒe ke ne lia ade gbɔ o ava eye wòaɖe o eye emegbea ava eye wòayɔ dɔ na wò yesu ava ayɔ dɔ wò gblɔ be amen yesu ava eye wòaɖe ga wò gblɔ be amen wòezɔ kaka ge ɖe mawu ƒe fiaɖuƒe la me elabena netrɔ agbe yi ke medze medze aƒetɔa nua netrɔ le agbe ma yome eye neva aƒetɔa gbɔ ne yɔe be aƒetɔ nye kple ɖela nye ebe ame sia ame yi ke ayɔ aƒetɔa ƒe ŋkɔ le zã sia me le fia sia woaɖe woatu kae eye woanɛ gaɖeɖe le yesu ƒe ŋkɔ me fika ŋutsu aɖe ŋutsu ka ŋutsu aɖe nyɔnu aɖe meka ye o meka ye o meka ye meka ye ƒe agbeme ye kristo ƒe ŋusẽ ado dzesi eye wòage ɖe eƒe agbeme ŋusẽ ava gbɔ le teƒe ma eye wòaɖe wò eye wòayɔ dɔ na wò eye wòaɖe ga na wò amen Amen for you. amen na wò lo Amen for your miracle. amen na wò nukunua Amen for your salvation. amen na wò xɔxɔ This is your day. esi egbe nye wò nukeke egbe nye wò gaƒoƒo eye ava me fifi la It's bowed. míabɔbɔ ta eye míamia ŋku And you're coming eye in all neva sincerity. kpakple And you movevi tell ɖoɖo the Lord, nyateƒe toto eye negblɔ be ɛ aƒetɔ ɛ aƒetɔ meda asi ɖe nyawoa dzi yesu meda asi ɖe nyawoa dzi nyateƒe avue me ke nye sã va yi sã la me ke nye fiafitɔ sã la me ke nye ame ƒoɖiƒoɖi ŋutsu ƒoɖiƒoɖi nyɔnu ƒoɖiƒoɖi eme nye tsã vɔ ame va yesu mexɔ o mexɔ o mexɔ o abe nye ŋutɔ ɖela nye ene My Lord. Yes, kpakple nye aƒetɔ ɛ aƒetɔ yesu nya yiwo katã nègblɔ tso ŋutinya nyateƒe ye ele teƒe azɔ meva azɔ meva bɔbɔ ta Eyes closed. eye na mia ŋku You are coming and you know wòe ma gbɔna eye neva eye nenye be egbe ye nye wò nukeke bena aƒetɔa aɖe wò le fia sia aƒetɔa atsɔe ke wò le fia sia atrɔ wò agbe eye trɔtrɔ kplikpa ɖe age ɖe agbewò me teƒe sia teƒe ke nèlia kɔ asi dzi teƒe sia teƒe nèle kɔ wò asi dzi awo ya mawu yra wò mebe mawu yra wò mawu yra wò kaka fika nèlo fika nèlo radio radio gbɔ nèle nèle nya sema eduka me nèlo fika nèlo aƒeme nèlea eʋu me nèlea asia me nèlea nèle dzi be trɔtrɔ ma ne ge ɖe agbewò me ne dzi be trɔtrɔ ne ge ɖe agbewò me kɔ asiwò yi dzi atsoe eye ne kɔ asia yi dzi vɔa tsitre tsitre fika nèlo tsitre aƒetɔa le kpɔ o ele kpɔ o le teƒe yi ke nèle eye aƒetɔa le lala kpɔ o ele nɔ te kpɔ o Where are you now? fika nèlo Back. fika nèlo aƒea mea fika nèlo le titina le megbe dome ɖa le ŋkɔ ya afi sia afi yi ke nèkpɔ ɖokuiwò le aƒetɔa aklɔ ŋuti o aƒetɔa ale tsi na wò nafu titi ŋusẽ no aƒetɔa atrɔ wò nɔnɔme avu ƒe nɔnɔme ma avuwo ma yi ɖe fiaɖuƒea me o lo avuwo ma yi ɖe fiaɖuƒe la me o egbɔ̃wo ma ge ɖe fiaɖuƒe la me o edawo efliwo ƒe dzɔdzɔme efliwo ne le nu vɔ̃ɖi wɔm le nu gɔme nu gɔme adzamenuwɔla adzamenuwɔlawo ma ge ɖe mawu fiaɖuƒe la me o agutɔwo womenye wome womele xewo dome tsɔ womele egbɔ a xe xeviwo dome tsɔ awo womele afiwo dome tsɔ avutɔ agutɔwo womayi ɖe fiaɖuƒe la me o agamawo womayi ɖe fiaɖuƒe la me o afi sia afi ke woɖoa wovona woɖoa ame wɔadawo domea wowɔna da woɖoa ame nyuiwo domea ame ƒoɖiwo domea woƒona ɖi woɖoa alakpadalawo domea wodana alakpa ame mɔ togbe ma yi ɖe fiaɖuƒe la me o alakpadalawo ameblelawo womayi ɖe fiaɖuƒe la me o gake ame yiwo va eye wogblɔ be aƒetɔ Stretch my whole life before you. mesɔ agbenyi ame keke le nukuwo me yesu Wash me. le tsi nam Change me. aƒetɔ Klɔ ŋutinye, trɔ nye agbe. Trɔ nye agbe, nɔ gblɔ nɛ, nɔ do gbe ɖa, nɔvi dɔ do gbe ɖa, gblɔe nɛ le teƒe yi ke nèle awɔe na wò fifi la, fifi fifi. Ɖe nèkɔ asi dzia? Ɖe nètsitrea? Have you looked at your life? Ɖe nèkpɔe bena ɖe agbewoa? Nènya, Aƒetɔa ele yɔ wò le fiẽ sia, wɔe, wɔe zi ɖeka. Medzi be mado gbe ɖa le tawò. Eye Aƒetɔa akɔkɔ wò tso teƒe yi nènɔ tsã, eye wòakɔ wò asɔ da ɖo dzɔdzɔme yeye ma me. Aƒetɔa akɔ wò asɔ da ɖe yeƒe fiaɖuƒe la me. Kɔ asia yi dzi, gatrɔ kɔ asia yi dzi le teƒe yi ke nètsi tre le. Fofo, In the name of le Yesu ƒe ŋkɔ me, We thank you. míeda akpe na wò elabena ame sia ame, ame sia ame kpakple dzi vavã ye wòayɔ Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ la akpɔ ɖeɖe. And all these raising up their hands Eye ame yiwo katã yi kɔ woƒe asi dzi le kaka aƒea me ɖa le teƒe vovovowo mawo, le woƒe aƒewo me, le re, ra, radioa gbɔ, le television, le fona dzi, eye wokɔ asi dzi wogblɔ be Aƒetɔ meva be sikɔ le tsim. Vovokpɔkpɔ blibo ƒe sikɔ le tsim. Ye wole gblɔ be Aƒetɔ wò ɖeɖekpɔkpɔ ƒe sikɔ le tsim. Ye wole gblɔ be Aƒetɔ wò tsɔtsɔke ƒe sikɔ le tsim. Aƒetɔ ɖe wo le wò nya la nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Transform their lives. Nàtrɔ woƒe agbewo, Turn their lives around. nàtrɔ woƒe agbewo keŋkeŋkeŋ eye nàtrɔ wo tso teƒe yi ke wole tsã eye nàwɔ wo ne woanye alẽwo le alẽha la me le Mawu fiaɖuƒe la me. Nàsɔ dzɔdzɔme yeye sɔ de woƒe dzi me ale be na enu agbe yi wonɔna sã, enu ƒoɖiƒoɖi yi ke wowɔna sã la, womagawɔe ke o. Eye nàna be wò amenuveve naɖɔ woƒe dziwo me eye woanɔ agbe yeye. Aƒetɔ ɖo kpe xɔxɔ ya dzi le woƒe dziwo me, le woƒe agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Thank you, Lord. Akpe na wò Aƒetɔ le ɖoŋuti la ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. God bless you. Mawu ne yra wò. Our state overseer will come and lead us in this time of counseling, and then I'll be back. Mawu ne yra wò. Megatrɔ gbɔna eye mava do gbe ɖa le tawò. Amen. Amen. Please, our counselors, as usual, move into the crowd and start filling the forms. Let no counselor struggle with anyone. Allow them, if they can fill the slip by themselves, let them do so. If the person knows how to write, Ne sɔ agbo na Yesu let him or her write. ye ne kɔ asi dzi bena Write their yemaganɔ avu ƒe agbe azɔ capital o. letters. Nyemaganye gbɔ̃ azɔ o. Ye nètrɔ eye wònye nyametsotsoe nèwɔ tso dzi blibo me. Please, converts, no one Míaɖe who kuku has nɔ be nàtsɔ stood ŋkɔwò. up for salvation should sit down now. Ekɔ yi me nèle kpakple phone number wa edɔ yi nèwɔna fi woate ŋu akpɔ wò le bɔbɔe ɖea, nana míanya to phone number yi ke mana wò fifi laa dzi. Your name, Ŋkɔwò ele vevie, ekɔ yi me nèle. the telephone number, Phone and your number age. wa nàtsɔe ɖo ɖa mí. And as the forms are filled, please To phone number yi ke drop mana them fifi laa into the dzi. small box that our supervisors are 90 carrying around for 27 collation. 34 Nobody's going home now. 87. Anybody going home now, you are cheating. Magatrɔ yɔe yourself. 90 For he has come 27 to save us. 34 Now he's coming 87. to heal us. He's Alo coming to bless 99 us. 99 So wait ke behind, 36 tarry and get the full 75 of the blessings of God. 99 Salvation, healing, 99 deliverance, 36 all other 75 blessings that will make a package. Avuwo medza yi ɖe Mawu fiaɖuƒe la me o. Egbɔ̃wo mekpɔ gome le Mawu Counselors, fiaɖuƒe la me o. please, let's be fast. Ne wɔ nyametsotso nyuietɔ be so fia ya dzia, yemaganye avu o, yemaganyi gbɔ̃ o, yemaganyi da efli ƒe dzɔdzɔme, yemaganɔ ƒome elã ƒome mawo dome o. Vɔa We nànye have ŋkɔ buses to take you alẽ home. We ebe nye understand the alẽwo sia situation nye in gbe town, eye nèwɔ but tsatsa then you nyuietɔ are ma. covered. Nèkɔ asiwò yi dzi. Aƒetɔ la kpɔ le teƒe yi ke nènɔ kafi wɔ gbedodoɖa ya eye ese wò gbedodoɖa etrɔ wò nɔnɔme. That's how you two will get home safely tonight. Ele be nàge ɖe alẽha la dome. Ele be nage ɖe nazɔ gba kple alẽ bubu yi ke wole aƒetɔa yome vɔa nage ɖe hama me. Eya ŋutie mi le to mi le na mi phone number sia bena nate ŋu a asɔ nukɔ o kple kɔ yi me nèlea ɖo ɖa mi ne míate ŋu anya míate ŋu ade gbɔ o ye kpekpeɖeŋu yi ke míate ŋu agasɔ na wòa míakpe ɖe ŋuti o. You Ya also ta see magatrɔ the na phone number sia ke Click the link. The link takes you 99 to a page. encore That's where 99 you fill in your particular 36 75 alo bla asieke vɔ Find the asieke phone number you can send eye SMS nagaŋlɔ to bla that asieke vɔ number. asieke ake It will get to us. bla tɔ̃ vɔ ade bla adre vɔ atɔ̃ Online audience, don't yema hide your salvation. megakpɔ dzo o, megakpɔ tsi radio o, megakpɔ dzo le radioa gbɔ Fill o your own nukpɔtɔ nɔ afi ma information by clicking elabena that link le ma that takes dzidzi you mea to the Mawu ƒe ame page agatrɔ va eye wòado where gbe you ɖa le can mía ta. fill your own information. Very important. All we are doing now is to establish a continuous Sɔ fona zi ɖeka naŋlɔ permanent ŋkɔwòa natsɔe ɖo ɖa mí. relationship Tsɔ ŋkɔwòa with ɖo you ɖa so we can follow you up afi yi and nèle help you more. phone number wa And natsɔe as ɖo for ɖa. feeling that, our Father in the Lord Eye ne le wɔ has esiawo a vɔa, special gift nɔvi for ke ɖe you, gbedodoɖa me. a book and a Vovokpɔkpɔ tract. blibo. The booklet is Vovokpɔkpɔ printed for blibo. you, and the tract also and Mawu is ƒe free amea of charge. egblɔe fifi la le For all Mawu ƒe nya me bena ate ma va me bena agbe your avu ƒe agbenɔnɔ awɔe bena dɔléle ɖe va ge ɖe me o. Eye ne be ne kpɔ dɔyɔyɔ tso dɔlélea si me ye agbe baɖa avu ƒe dzɔdzɔmea medo go le me oa, ebe mekpɔ le blibo. Enu yi le blibo ye Kristo dza sɔ na o le fia sia. Enu yi le blibo dɔyɔyɔ blibo me afafa o eya ta ge ɖe No one gbedodoɖa is me going home. eye nanɔ All of us Mawu far end yɔm there, stay where you are. to gbedodoɖa xɔse ƒe All of gbedodoɖa us me under the tree fire towards the gate, stay where you are. xɔse ƒe gbedodoɖa nyɔnu ya va Get the exɔ etɔ blessings, get the full package. yi ke nyɔnu ya va Yesu gbɔa Wait for exɔ etɔ all the gome testimonies. wòtsã So the aƒetɔ Lord Yesu God ado yeƒe asi ɖo ɖa o yeƒe alɔ meto ɖe me o lo confirmation. yeƒe alɔ meto ɖe me be maxɔ na ame o ado yeƒe asi ɖo ɖa o eye ne lɔ̃ eye ne da asi ɖe dzi ne be yo Yesu yo aƒetɔ nyateƒe ne gblɔ eye ne gblɔ be aƒetɔ nyateƒe ne gblɔ ebena le nya sia ta le nya yi ne gblɔ eyi ke ne lɔ̃ be eyo nyateƒe aƒetɔa le gblɔ ta la Just ask for the ebe heyi address and telephone number and be make gbɔgbɔvɔ ado go le viwòa me eye nyateƒea gbɔgbɔvɔ ado go We are not preaching. ne lɔ̃ ne da asi ɖe dzi ne vɔ be yo aƒetɔ nyateƒe avue menye ye aƒetɔa trɔ avu ƒe nɔnɔme ma etrɔ gbɔ̃ ƒe nɔnɔme ma na wo vɔ fifia edza sɔ blibo yi ke nu yi ke la kpe wa de blibo na wa atsɔe na wo atsɔe na wo dɔyɔyɔa yi tim ne lea ayɔ dɔ o Telephone number. ayɔ dɔ o yata do gbe ɖa nɛ nɔ gbedodo ɖa me There's also a Xɔ telephone Mawu number dzi you se. can send SMS. xɔ Mawu dzi se wò ya tɔwò ato vovo le ƒomea Whatever me message you send there. we will tɔwò ato vovo elabena ne dzesi aƒetɔ Yesu elabena ne tsɔ agbo nɛ ne xɔ Yesu dzi se ta tɔwò ya ato vovo le dɔa mea wò ya tɔwò ato vovo do gbe ɖa aƒetɔa atrɔ wò ŋutinya without atrɔ akpata wò ƒe nya Yesu asra wò kpɔ anya gbɔgbɔvɔ ma do go le ŋutilɔ me gbɔgbɔvɔ ma fu wɔm o zã do makpɔ alɔ adɔ o gbɔgbɔvɔ ma yi ke le nyamawo ŋu aƒetɔ anye dogo anye dogo elabena yeƒe ŋusẽ ade gbɔ o le teƒe ke ne le afi yi ne le elabena le ɖo xɔse le edzi ta eye ne ɖo xɔse le edzi ta ma na nu na kpo ame ɖo nu ɖe ŋuti ame nana nu kpe ne o eye ne ɖo dzi ɖe aƒetɔa ŋuti ma na nu la kpe o anya gbɔgbɔvɔ ma dogo le viwoa me gbɔgbɔ ma yi ke ge ɖe ɖevia me ye ɖevia tsatsam tsatsam ko yi do gbe ɖa be Yesu anya gbɔgbɔvɔ ma dogo le me do gbe ɖa nɔvi nɔ gbe dodo ɖa me If you have finished, nɔ gbedodo ɖa me nɔ gbe dom ɖa ŋutɔ le le aƒea me ɖa nɔ gbe dom ɖa ɖe asi agbã ma ŋuti ɖe asi dzodoƒe ƒe nyama sɔ yi ya veve ɖe eye nàdo gbe ɖa nu enu enu mavɔmavɔ ƒe naɖe ɖe age ɖe agbo me eya ta ɖe asi le nu mawo ŋuti gbɔ eye nàkpɔ gbea nàdo ɖa do gbea ɖa to nɔ gbedodo ɖa me vovokpɔkpɔ blibo Yesu woe nana vovokpɔkpɔ blibo na be ƒonyeme na kpɔ vovokpɔkpɔ blibo. Katutu blibo, gaɖeɖe blibo, gaɖeɖe blibo. If you're finished, Do gbe ɖa, nɔ bi nɔ gbedodo ɖa me, nɔ do gbe ɖa. Supervisors at the center here, can you wave if you're finished? If no one is still writing their name or getting the Mawu information ƒe amea together, gbɔna, let's, egbɔna, edza trɔ va let's zã ɖe hurry ya. up. Two Edza minutes trɔ va more. zã ɖe ya. Wo dzi ɖe dze me, Yesu dza fa akɔ na wo. Far at the back there Do gbe towards ɖa, the nɔ do gbe gate, ɖa. Yema, yema, nɔ do ɖa, nɔvi, nɔ at the do car ɖa, park. nɔ do ɖa. Ma yi ke le agbo me abe babla ɖe enea, megblɔ be Yesu tso ka ya ɖa, tso ka ɖa le agbenye me. Tso ka ya dzo, ne lé dɔ ne kplibɔ. Akpa ɖeka tutu Yesu wɔna nyama, Yesu ƒe amen. Those who are expecting something will say, Yema, yema, Yesu, mebe amen. Ne le mɔkpɔ nana ɖe mebe amen. Megakpɔtɔ na, megana anyi o, tsite azɔ, tsite azɔ na do dza na nukunua, mebe amen. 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 Let me remind you Na of the ɖe mɔ nam ne maɖo ŋku Yesu Kristo ƒe nya dzi na wò. for who Meka mele ɖo ŋku nya dzi na wò, mebe woe, woe mele ɖo ŋku dzi na. Mateo ƒe agbalẽ ta ame nyi kpukpui adrelia, Mateo ta nyi kpukpui adrelia mea, egblɔ bena, egblɔ nɛ bena, I nye la, will come megbɔna be mada gbe le enu. I Ebe will nye la come megbɔna and heal be her. mada gbe le nyɔnuvi ma ŋuti. I Ebe will nye la come megbɔna and heal be you. mada gbe le ŋuti o. Where are you? Fi ka ne le o? Healing has come. Dɔyɔyɔ va ɖo na wò. Deliverance has come for you. Katutu va ɖo na wò. This is the moment. Gaƒoƒoa nye si. Whatever the sickness Nu may ɖe kpekpe, be, nu meka dɔlélea, dɔléle ke yi ke le mewò lo, aƒetɔa le yɔ dɔ wò le fia ya. in that day, Eye le Yesu, ne míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔa dzia ɖe, xɔ nukua dzi si. Eye esime mí katã míagblɔ amen le nuwu ɖe, ʋu ŋkuvi eye ne le ʋu ŋkua, nukunue nàkpɔ. raise up that hand Kɔ asi ma yi dzi and you lay the other eye hand nàsɔ on velia yourself. aɖo ɖokuiwò dzi. He will come Aƒetɔa ava eye wòada gbe le ŋuti o. Father, Fofo, in the mighty name le of Yesu ƒe Jesus. ŋkɔ sesia me, You have assured us that nena mí whatever kaka we ɖe dzi ask in bena that name nu ɖe kpekpe ke míabia will be le given nukɔ ma dzia, unto us. woatsɔe na mí. I pray for everyone, Medo gbe ɖa le ame sia ame ta, dɔnɔwo, hopeless one, ame yiwo mɔkpɔkpɔ vɔ ɖoe, mɔkpɔkpɔ bu ɖo wo, kpekpe ɖe nu ɖeke meli o, nuku agbatɔwo, kplibɔkplibɔtɔwo, ame sia ame yi ke dɔléle ɖe le wo me, meka dɔlélea ƒe ŋkɔ o. Ewoe gblɔ nam be ye la ye gbɔna be yeada gbe le ŋuti, yeada gbe le nyɔnu ma ŋuti, yeada gbe le nusu ma ŋuti. Ɖo kpe wò nukunua dzi le agbe sia agbe me pipi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. the authority of Christ, Kristo ƒe atsekpakpa eŋe na kɔkuti ɖe kpekpe eŋe kɔkuti ɖe kpekpe ɖa le agbewo me. Kristo ƒe atsekpakpa ŋusẽ ɖe kpekpe yi ke le dziƒo le anyigba dzia wotsɔe na Kristo ʋu nukugbagba ma na ʋu miakpɔ nu. stop your deaf Mebe eto kukuwa senu eye adewoa exɔ katutu eye wòsɔ ŋusẽ sɔ de afɔwo me tsitre eye nazɔ azɔli le Yesu ƒe ŋkɔ me. the power of Christ. Kristo ƒe ŋusẽ elɔ tsi enutete ma elɔe ɖa le nutsilawo me fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. In Jesus' name. Issue of blood, Eʋu sisi dɔ ma eʋua tso le Yesu ƒe ŋkɔ me. cancer, Cancer, leukemia, abivɔ, be healed in Jesus' xɔ name. dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. HIV, AIDS, Ɖikanaku, COVID-19, Covid, pandemic, be wobe xexea healed katã in ƒe dɔ Jesus' xɔ name. dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Anywhere you are, Fi sia fi ne le you are hearing the sound eye ne of le my se voice gbenye now. ne le se gbenye ƒe And ɖiɖi pipi Christ has given you eye Kristo assurance. le na wò kaka ɖe dzi ebe nye la me gbɔna be mada gbe le ŋuti o. Kristo da gbe le ŋuti o. Xɔ dɔyɔyɔ wa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Be delivered Xɔ in katutu wa le Jesus' Yesu ƒe name. ŋkɔ me. Freedom Vovokpɔkpɔ in your soul. le wò luʋɔ me. Freedom Vovokpɔkpɔ in your inner man. le wò ame ememetɔa me. Vovokpɔkpɔ le wò ŋutilã me. Vovokpɔkpɔ blibo na wò. Aƒetɔ ɖo kpe dzi le agbe sia agbe me. Natsɔ ɖaseɖiɖi sɔ de nu ma me le teƒe ma. Dzidzɔ nege ɖe dzi sia dzi me. Akpe na wò Aƒetɔ. Akpe na wò Aƒetɔ. Akpe na wò Aƒetɔ. Eva me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Put your hands together. Put your hands Ƒo asikpe, together ƒo for asikpe, Jesus. ƒo asikpe na Yesu. Amen. Amen. Let your amen be long and loud to confirm your miracle. Mebe ɖe amenua ne de dzi ne wòadzidzi lɔbɔ ne nasɔ ɖo kpe nukunu wa dzi. Amen. Now check your body. Azɔ do wò ŋutilã kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Fi ne le ɖe. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Ɖokuidodokpɔ nye xɔse ƒe afɔɖeɖe. Do ɖokuiwò kpɔ. Nane dzɔ. Nane dzɔ le agbo me fifi. Eye ne le kpɔe koa, With you, you come forward. mi dzi be míakpɔ dzidzɔ kpe ɖe ŋuti o. Backside is right Nasɔ to the left side ɖaseɖiɖi of wòaɖo the ɖa. altar Tsɔe ɖo ɖa. to Tsɔe ɖo ɖa. testify To phone to dzi, the goodness WhatsApp of the dzi. Lord. As we rejoice together now, as we sing Míatsa together míakpɔ now, dzidzɔ kpe and ɖe as ŋuti we o. praise God together Do now, ɖokuiwò kpɔ, nɔvi, your do ɖokuiwò kpɔ. healing is Do ɖokuiwò kpɔ. confirmed in Do ɖokuiwò Jesus' kpɔ. name. Aƒetɔ la da gbe le ŋuti o. Eyɔ dɔ The o. man of God said, Nu yiwo katã Mawu ƒe amea gblɔa, eva me. everything yesterday. he Eyiwo mentioned katã issue of wògblɔ blood, etsɔ and then we heard eyɔ the ʋu sisi testimony dɔ etsɔ yi online. va yia Somebody who mi had xɔ issue of blood, ɖaseɖiɖi tsɔ va yi le kame bena ame ɖe ʋu sisi dɔ nɔ eŋutia eʋu sisi dɔa enu tso. Don't move Do about. ɖokuiwò kpɔ. Stay Do where you ɖokuiwò are. kpɔ. If you've been Do blind ɖokuiwò kpɔ. before, Ne open nukue your gbã na wò eyes sã, and begin ʋu to ŋku see eye now. nàkpɔ nu. If you've been lame Kpɔ nu before, azɔ ne be set ta forth your sã la legs ne kpli and bɔ rise ɖe. upon walls. Vlu afɔwò. Nàtsi tre eye nàzɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Do ŋkuviwò akpɔ. Do towo akpɔ. Yema Mawu ne yra wò. Ewò yi ke le ɖokuiwò dom kpɔkpɔ ma Mawu ne yra wò. Mawu ne to eme wòaɖo kpe dzi na wò. Ne ɖo kpe enu yi mete wɔna sã wɔe. Once you Wɔe see the Lord has done eye it, nàkpɔ nu yi then you Aƒetɔ come awɔ na wò. out Nye le and kpɔe give koa, him the sɔ glory. ɖaseɖiɖi Open aɖo your ɖa. eyes and Phone see. nɔmba ema Touch koe your metrɔ ear o. and begin to Bla hear. asieke vɔ asieke. Open your mouth and begin Bla to asieke vɔ talk. asieke. Check the Bla tɔ̃ vɔ swelling. ade. The swelling Bla has ndre disappeared in the vɔ name of atɔ̃. Jesus Christ. Ye nye No more 99 ulcer encore pain, no 99 more back 36 pain, no 75 more itching of the body. 99 You are encore free. 99 Tell yourself, 36 I am free. 75 allo 90 Shout it, I am 27 free. 34 87 Because do you wòle are sese be connected to mevo God's power now. mekpɔ Check vovo yourself. mekpɔ There's no katutu need for other do prayer ɖokuiwò kpɔ anymore. do ɖokuiwò The kpɔ final amen do has ɖokuiwò kpɔ settled it now. If you ɖikanaku ya check, you aƒetɔa will yɔ find. dɔ eyɔ If you dɔ check, you eyɔ will dɔ see. dɔléle See ɖe them kpekpe now. Are they coming out from there? Put your hands together. Put your hands together. Sɔ Let's ɖaseɖiɖi celebrate wòaɖo ɖa. those who are checking Míakpɔ themselves dzidzɔ kpe ɖe and ŋuti o. ready to come out and glorify the name Nasɔ of the ɖaseɖiɖi Lord. wòaɖo ɖa Put to your hands 99 together and celebrate them. And now you yourself begin to check 99 yourself. All 36 testimonies will be 75 heard deux fois tonight. 99 The 36 backlog 75 testimonies and the fresh testimonies. Check it, check it, check it. zã ɖe ya We are míaxɔ waiting for you. ɖaseɖiɖiwo do ɖokuiwò kpɔ mi le lala Check kpɔ o it. mi le nɔte kpɔ o do ɖokuiwò Check it kpɔ and do come forward. ɖokuiwò kpɔ do We are ɖokuiwò waiting kpɔ for you now. do ɖokuiwò kpɔ Ushers, nasɔ help us ɖaseɖiɖi aɖo ɖa to bring them out. Counselors, protocol officers, go inside and help them up and bring them forward now. We're waiting for them. Amen. amen Amen. amen Yes. Yes. They are waiting for you there. I see somebody now coming who's been Sɔ interviewed now. ɖaseɖiɖi wòaɖo Put your ɖa. hands together sɔ for ɖaseɖiɖi aɖo ɖa Jesus. Yesu wɔ na o Put your hands together. Really Yesu wɔ clap. na o ƒo asikpe Clap. ɖe na Yesu la Clap. asikpe le alaƒea me nɔ ƒo asikpe nɔ Keep zi on asikpe clapping. na Yesu zi Keep on na Yesu praising the ƒoe na Lord. Yesu ƒo And keep on asikpe na checking your Yesu body. Yesu ya nyɔ ŋutɔ Keep on Yesu ya nyɔ praising ale God. gbegbe Keep on vivi checking Yesu yourself nyɔ at the ŋutɔ same time. You see Yesu dɔyɔla that you are healed already. eto ka o ye ma sɔ dzidzɔ de dziwò me. Ƒo asikpe Ask the Lord to help them to come ƒo out. asikpe na Yesu. And all men of Sɔ protocol ɖaseɖiɖi department, wò aɖo ɖa míatsa míaƒo Bring them out asikpe míakpɔ right now. dzidzɔ kpe ɖe ŋuti o. God bless those who are Blasieke coming va out. sieke. Blasieke va sieke God ke. bless those who are Blatɔ̃ va celebrating. de. God Blandre bless va those who are tɔ̃. clapping. Alo God blasieke. bless those who are clapping. Blave vɔ God bless andre. those who are rejoicing already. Blatɔ̃ vɔ ne. Blanyi vɔ God andre. bless those who are Meɖewo dzidzɔ checking kpɔ vɔ. and finding Ye ma out meɖewo what the kpo Lord tsi has vɔ. done Ye ma for them. ɖe nu yi Mawu wɔ le woƒe agbe me. Because you can hear now Elabena azɔ You can ame ma see now. nate ma se nu azɔ nate ma kpɔ nu azɔ. the sickness is gone. The Dɔlélea swelling has tso. disappeared. Bye bye to Enutetea hypertension. tso. Bye bye to high blood pressure. See them. They are already Tension. interviewing them right now. See them. Eʋukametutu ƒe dɔa See them. etso Put eƒo your te eƒe hands agba together etso for ye ma Jesus Christ. ƒo asikpe na See them Yesu be Kristo. interviewed. Keep on clapping. Keep on Kpɔtɔ nɔ asikpe rejoicing. ƒom, kpɔtɔ nɔ Keep dzidzɔ on kpɔm, praising the Lord. dzidzɔ nɔ aƒetɔa As you kafum. are praising the Lord for them, Ne le le so are aƒetɔa we going to kafum le praise the nɔvi Lord yi that ke for xɔ you yeƒe also. dɔyɔyɔ ta alo nɔvi yi ke xɔ yeƒe nukunu ta aƒetɔa la kpɔ tsa sɔtɔ na o. They are interviewing them already, Amen. but we are waiting for more people. Amen. Once we start to testify, we may not wait for you because of time. Therefore, come forward now. Your bosses are waiting. There's no need to rush. We are here tonight, and we are here tonight. They are coming out. Sɔ ɖaseɖiɖi va ɖo ɖa. They are coming out. Ɖaseɖiɖia nasɔe ɖo ɖa. Your hands, your hands. Sing it. Yesu nye nukunu ƒe Mawu. Come out, come out. Bring them Nukunu out. ƒe Mawu. God Ye nye bless Alpha you. kple Omega. Nye God bless nukunu that ƒe sister Mawu. coming out. Mawu ne God yra bless o. you. Mawu ne yra o. Ɛhɛn. Check Woe ma it, check it. sɔe ɖo ɖa sɔ ɖaseɖiɖia ɖo ɖa. Nate ma lé o dzi o. Nate ma lé awɔ vocal asɔ aɖi ɖasea asɔ ɖo ɖa. Ate ma awɔ video. Le yi ke mu nɔnɔmea Sing le it. sã ale yi ke yi Your ke hands. Yesu wɔ dɔ avɔ ale yi ke wova lea What? na ɖe nu sia nu sɔ fia eye nasɔ ɖaseɖiɖi wò aɖo ɖa. Etɔa ne yra o. Ne yra o. Rejoice. Kpɔ dzidzɔ. Miracle time. Nukunu ƒe eyiyi. Testimony time. Ɖaseɖiɖi ƒe Are eyiyi. you still there? Where are you? Fi ke ne le o. Your hands. They are coming out. They're still waiting for more. Amen. Now, we Amen. want to start. Azɔ míedzi be míadze And gɔme. let all our interviewers Eye line up the people who want to ɖaseɖiɖi testify. yiwo míexɔ. Arrange the testimonies according to how striking they are. And then grade them accordingly and bring them out now one by one. Mikplɔ amewo with do our yi, mikplɔ wo medical do ɖeka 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 consultant ɖeka who will come ne here woaɖi ɖase. and lead us to verify the claim of the people. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Kafukafu na Lord. aƒetɔa Don't go home. megadzo o. Now we want to start the Azɔ testimony. And míedze if you are míadze still there, ɖaseɖiɖiwo gɔme. check yourself, your eyes, your Esi míadze ears, gɔme your akpɔtɔ nɔ body, ɖokuiwo dom kpɔ whatever wo nukua, wo you've not been ŋutilã, able to wo do afɔa, before, nu but sia try nu to ko do mate it. ma wɔ sã You o. will discover that the Nakpɔe Lord has healed bena you. aƒetɔ la wɔe eye yɔ Hypertension dɔ is o. gone. High blood pressure is gone. Bukametotoa dzo, Hemorrhage is gone. alele ƒe Itching is dɔa gone. edzo. You are free now. But if you don't check, you will not know. Ba ne medo ɖokuiwò kpɔ mate ma nya Now o. we will soon start. Do ɖokuiwò kpɔ. God bless you Mawu ne yra o. as we are coming. Mawu ne yra o. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. We are waiting. More. More of you there. Don't hide your miracles. God is good tonight. Amen. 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 Now, our interviewers, I could see the people you are interviewing. Please, let's start sending them now. As soon as you are clearing them, don't pile them up together. Just send them up here to testify to the goodness of the Lord. And those of us who are sitting there, you got your own testimony, your miracle yesterday or day before or tonight. Make sure you don't go back home Kaka yi ke ɖoɖoa dze without gɔme ye telling ne the xɔ world nukunu wa what the Lord has done. ne xɔe yɔ ɖe agbea Everything we ne are xɔe doing fi ɖe here agbea ne xɔe is memle being ɖe shown agbea all over the world. alo egbe ne So come xɔe here, ɖaseɖiɖia nasɔe ɖo ɖa testify and put the devil eye to nàɖi final ɖase shame eye and nàsɔ final nukpe disgrace. nukpe Now, aƒo let's celebrate nàdo more. ŋukpe abosam. Amen. Amen. Now let's start to listen to the Mina testimony. ne míadze Take ɖaseɖiɖiwo it sese straight and take it simple. míagblɔe God za bless ɖe you. ko. Let's start now. Mina míadze Interviewers, gɔme azɔ. please, hasten up there and clear them and send them forward. And the rest of us who are still in the crowd, as you hear others testifying, bring out, come out with Ame yiwo your own kpɔtɔ le ameha la testimony. Number dome one. ne ɖaseɖiɖi mi ɖewo Praise dogoe the mi ɖewo Lord. dogo. Kafukafu na aƒetɔa Beside me is le nye Jessica axadzia Elekoro. Jessica Elekoro. She's been having inguinoscrotal hernia that is swelling around the groin. She wants to share her testimony. Praise the Lord. Kafukafu na My aƒetɔa name is Sister Jessica yeƒe Ilekro. ŋkɔe nye First of all, let me thank the Jessica Lord for the spirit of Elekroa yedzi be yeade akpe na aƒetɔa. On the first day of the program, I was having this severe pain. Vevesese in my ear. So when I went nɔ to at my place, when I went, I was at home. So yenɔ I was aƒe about to aƒeme go, yenɔ and I told my mom that I'm having this pain. ye to na yenɔ bena vevesese ɖe nɔ yeƒe lãme be mate ŋu adzo le gbɔ ne nane wòanɔ dzu eye le gbedodoɖa megbea vevesesea gava de dzi ale gbegbe ye yi ɖe kɔdzi esi wokpɔ yi gbɔa bena leke nua lia ne womewɔ dɔ na ye oa be yeaku ye vɔ̃ na ku eye ye gblɔ be mawu leke yeawɔ leke yeawɔ eye ye ɖe ɖokui So after everything, I went home. I told my mom. She said that no. ye le she dzadzraɖo should wɔm not na go there and srɔ̃ɖeɖe sign for me that. She told me that I should have faith. I told her, okay, mommy. ebe ne xɔ ebe ye nɔ to na ebe ne xɔ mawu dzi se ye xɔ mawu dzi se eye vevesesea eva le de ga ɖe dzi Tell him because each time I tell him, he'll be worried and everything. ye medzi be yeagblɔe na yeƒe evelia tsã o ne ye gblɔe nɛ ala va vɔ̃ ŋutɔ esi ye va ɖoɖoa mea esime mawu ƒe amea do gbe ɖa ye xɔ yeƒe I dɔyɔyɔ was like, hi, I will not be able to face the cloud because of the shame. ebe le nukpe ta ŋkeke velia ye xɔ yeƒe ɖase ye xɔ yeƒe nukunua vɔa e- ele vɔ̃ na amehawo ta la ye mete ŋu do go va ɖi ɖase o So, amen. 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 Please, what's the conclusion of the story now? Our medical consultant, what's the conclusion of that story? There is a swelling around her groin that disappeared the first day the program started. Put your hands together for Jesus Christ. Scrotal on air disappeared. Amen. Amen. When you give your testimony, Ne le please ɖi make it ɖasea clear so we can gblɔe celebrate eme ne more. kɔ ale bena míate ŋu akpɔ dzidzɔa nyuiɖe nyuiɖe Praise the Lord. ale kafukafu na Beside mawu me is Pastor Mrs. ebe pastor Okediji. She's been having Nɔvi- what we call malhagia. That's muscle pains around her upper arms and shoulder. So she wants to share her testimony. edzi la ɖi ɖase Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Be mawu viwo kafukafu na mawu. I want to share this testimony to the Edzi be yeaɖi ɖase ya sɔ kafu Mawu ƒe ŋkɔ ado ŋukpe futɔ la. A Biblia gblɔ bena míeɖu edzi to alẽvia ƒe ʋua me eye to míaƒe ɖaseɖiɖi ƒe nyawo me. Declaring the name of what they said is, it has troubled me now. I don't even know the name. Ebe yemenya nu yi ke le wɔ ya ƒe ŋkɔ I have been vɔa feeling yenye bena ŋkɔ. serious pain, like wound on my shoulders. But as the man of God came yesterday and he prayed for us, and I decided to wait to the end of the program. Ye nɔ veve sem le abɔta eye wodo gbe ɖa eye mele gbɔgblɔ bena nye hã makpɔ dzidzɔ eye dziɖuɖu la sɔ asinye eye wodona gbe ɖa me ne meva metrɔ dzona yina aƒeme naneke medzɔna o. Especially this and fold it back like this. Eye wo esime ko le gbe dom ɖa woto nam be masɔ asinye sɔ da ɖe abɔta me wɔe eye esime ke meyi aƒeme la enu enu ke la mekpɔ bena vevesese dzo le nye abɔta From place to place. We normally eye online. Immediately I got home, I told my husband, I had testimony. He said he also had testimony because he actually watched online. Whenever we have our member also to connect us, testimony of pain gone, blindness gone, and so many other things have been following this particular program. I pray that in the name of Jesus, the Lord will sustain our Father to the end. Aƒetɔ ne kpe ɖe mía tɔa ŋuti elabena le Leon dzi la mekpɔnɛ ne menɔ kɔnɛte la amewo ɖina ɖe ase bena yewobe ŋku ʋu yewobe tokunɔ gblɔna bena yebe to ʋu eye nye hã medoe kpɔ eye mekpɔ nye nukunua eya ta Mawu ne kpe ɖe mía tɔa ŋuti le gbɔgbɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. Is Nwore Chioma. Nɔvi aɖe le Actually diagnosed to be having Oreno ulcer disease. Onore Chioma wova do doe kpɔ le kɔndzi eye woto nɛ bena ele ulcer be dɔ. Eda ɖi ɖase woakafu Aƒetɔ woakafu Yesu Kristo gbagbe la ƒe ŋkɔ. Eye meva teƒe sia maɖe ɖase ku ɖe Mawu ƒe dɔmenyonyo le nye agbe me. Le ƒe 28 mea, mesea veve le ƒodo me eye evena nua ƒona dzo dom. Eye esime ke meyi kɔdzi la, dɔkita na míenya le dodokpɔ megbe bena ulcer ye eye nana bena megbɔ gbɔdzɔna esia yi hã eye megblɔ be aa mebe nu sia esesẽ nam akpa woŋlɔ atike nam eye me ƒlena atikea nuna eye eva ɖo ɣeyiɣi aɖe la nu va tsi kɔ na nu va tsi kɔ na atike nu hã va tsi kɔ na be edoa le dzi yim ele esẽna ɖe edzi eye game la eva nɔna be mafa vi mefana vi ŋutɔ gɔ̃ hã eye meyina ɖe nɔnye gbɔ megblɔna bena ɖe vevesese ya enu ya ele vem akpa eye nɔnye tɔna be wona ela fa le ela yi la eye le dutoƒomɔ nyakaka me dziƒo ƒe asi kaka me ŋuti la medo gbe ɖa eye metona Mawu bena Aƒetɔ vevesese ya me le se veve ŋutɔ Aƒetɔ ɖe vevesese sia ɖe la ɖe dzinye eye ulcer sia nye menya ulcer ke ŋkume wònye o eye esi Mawu ƒe amea do gbe ɖa mexɔe se eye le ɖoɖo sia megbe va se ɖe gbea la nye megase veve aɖeke le ƒodo me akpɔ woakafu Aƒetɔ Yesu eye ƒe ne ƒe vevesesea enɔ te eye míaxɔ mía nɔvi aɖewo le yaʋalawo dzi eye nane dzɔ le yaʋalawo dzi. Nɔviwo si ke le yaʋalɔ dzi la mitsɔ miaƒe ɖaseɖiɖiwo va eye nu gãwo dzɔ le yaʋalɔ dzi le vokpɔkpɔ ƒe dutoƒomɔ nyakaka sia me la le teƒe vovovowo la ke esia etso Enugu Enugu eye ɖaseɖiɖi sia tso Ogbe Oloka government le le hadzilawo dome si ke wole ɖoɖo wɔm wɔm ku ɖo dutoƒomɔ nyakaka sia ŋuti esime ke ɖoɖoa le dzi yim la Ɖaseɖiɖi sia tso nyɔnu tsitsi aɖe gbɔ ke ekplibɔ ekplibɔ le teƒe ɖeka eye mate ŋu azɔ. Ke esime ke Mawu ƒe amea ƒe gbedoɖa le edzi yim la, kpɔ ɖa, etsi kpo le yeƒe azikpe ke dzi wonɔa dzi eye wole kpo tsim elabena ekpɔ vovo blibo azɔ ate ŋu azɔ faa. Ne nèdi be aƒo asikpe na Aƒetɔ, aƒo asikpe na Aƒetɔ eye na ado esia ɖe dzi. E, esime ke míele ƒoƒo ku ɖe vovokpɔkpɔ ŋuti la, ame geɖewo la wovo tso nɔnɔme vovovowo si me le Afrika eye nɔvi Samuel la, eya ɖi ɖase ale si ke Mawu yɔ dɔe la ŋuti. Esime ke Mawu ƒe amea le gbe dom ɖa wòtrɔ ya la, esime ke wokɔ asi da ɖe eƒe ta dzi la, evo kpɔ vovo blibo. Míayi ɖe Belgique na ɖaseɖiɖiwo sesem. Woakafu Aƒetɔ. Enyi ye ŋkɔ ye Sisa Erike. Medze matsɔ bu na Aƒetɔ ne yeƒe nublanuikpɔkpɔ si ko wòna míaƒe ƒomea ta. Esrɔ̃ nya hã, esrɔ̃ nye ŋutsua elé coronavirus be dɔa eye eve bena, eve bena eva eva yɔ amegã yiwo ƒom ƒo kpakpli eye wodoe kpɔ la wobe coronavirus ƒe dɔa lé eye emegbea repeated the test and that's how everything recorded negative. Eye megbe Mawu ƒe amea ƒe gbedoɖa megbea, nu sia nu dɔlélia bu zi eye megale ko. Eye esime ke mekplɔ viwo tso va suku la, mekpɔ bena nane le dzɔdzɔm eye menɔ veve sem le ŋutilã me. Mekpɔ va aƒe, a, megbɔ va aƒe me la, nyemate ŋu anɔ te o. And my husband were having a conversation and he learned that Eye mese bena srɔ̃nye kple amegãwo ƒo ŋu ƒo eye so that e, yeƒe dɔa ka ɖe eme. he prayed Eye megbe la, me that night. wo wodo gbe ɖa gba kple nzama me. Edo gbe ɖa ɖe ƒomea katã ta. Eye le gbedoɖa sia megbe la, Aƒetɔa le tomem ye me nublanuikpɔkpɔ me la, eɖo kpe dzi. Eye mía dometɔ ɖe sia ɖeviwo hã wokpɔ dɔyɔyɔ. Mitsɔ bubu na Mawu elabe míevo tso coronavirus virus sia tso ƒe dɔléle ɖe sia ɖe me. Míaxɔ ɖaseɖiɖia tso Congo na nukunu amlima ɖe Mawu amlima ƒe dɔ le Congo. Je me nomme le frère Fiston Bongongo. Enye ŋkɔ ye nye Fiston Opongo mele Congo. Le district de Kingabwa. J'avais une tumeur ici au niveau de mon dos. Enu te dzime nam eye ƒe atɔ̃ nye sia Au programme de eye le explosion des miracles de décembre passé, ee dzotoƒomɔ yakaka ko wɔ le dzinu wuievelia me la wobe yayra qui est malade, il peut poser sa main ƒe go gbagbã la wobe ame si ke le dɔ lém la ne tsɔ eƒe asi da ɖe afi si ke dɔlélia le eye metsɔ nye asi da ɖe nutetea dzi le megbenye eye le ɖase gbeɖoɖoa megbe la mele ŋgɔ na mi le ɖi ɖase bena nutetea edo zi megale ke o. Fiston Bongongo from Congo Kinshasa, Republic Democratic of Congo Kinshasa. Metso Congo Kinshasa. I'm here to before you to testify. Eye mele ɖase ɖim ku ɖe mɔ ƒe nublanuikpɔkpɔ ŋuti. At my right Eye enu te nye abɔ eƒe atɔ̃ sɔe ya eye meyi teƒe vovovo la wotona be ɖa naneke meli woawɔ eye le dzotoƒomɔ yakaka si ko wɔ le dzinu wuievie lia me la eye kplɔlaga bena ɖe míada asi afi si ke míele dɔlélewo le eye metsɔ nye asi da ɖe afi ma eye le gbedoɖoɖa megbe la nutete ma ebu zi le nye ŋutilã dzi medze ma ɖi ɖase ɖe mɔ ƒe dɔmenyonyo ta eye ɖaseɖiɖi geɖewo le mía si eye amewo le lalam kpɔ mi be woaɖi ɖase azɔ la míatrɔ yi ɖe afi si ke wole Dutoƒomɔ nyakaka wɔm le míaxɔ ɖaseɖiɖi aɖewo. Woakafu Aƒetɔ eye ɖaseɖiɖila bubu. Woakafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ. Le gbɔnye le fie la, Timothy Tamilore, Tamimɔwo. Ega ɖewo me la, ekpɔna bena nane le dodo le be ŋku eku dzi abe etsi nene. Ne edzi be yeahlẽ nu la, e eva bɔbɔna ta elabena ŋkua ve nɛ ale gbegbe. Woakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Mebe míakafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ. Ŋkɔnye nye Timote. Timoti eye le dzinu wuiele kelia me la, dzesi kple nukunuwo ƒe dutoƒomɔ yakaka me la, le fiɖagbe la, meva do dzesi bena medzo yina la, nane ge ɖe nye ŋku ŋku ŋkunye me eye nua ete ŋku nam. Ke ne nane te ŋku na wo la, enua la, enua egale ŋku tem na tenam ɖe dzi eye le ememe la, mele veve aɖe sem eye me le dutoƒomɔ yaka kplɔla gado gbe ɖa eye nua megale nye tem ko eye meva do dzesi bena ne mebe maxlẽ nu la, mesena veve ke le gbedoɖa megbe la, mexɔ nye dɔyɔyɔ eye Mawu la si ke yɔ dɔ dɔléle gãgãwo la, agayɔ dɔ dɔlélevi suewo hã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woakafu Aƒetɔ. You're the Alpha and Omega. You're the miracle working God. Amen. Another testifier. Ɖaseɖila bubu le gbɔnya. Okula le ayɔ ba mi. Enɔ veve se le ƒodo me. Ebe yeaɖi ɖase. Woaka praise the Lord. Mawu ƒe viwo praise the Lord. Míatsɔ bubu na Mawu le le nu si ke Mawu wɔ le nye agbe me. Ƒe geɖewo sia me le veve se le ƒodo me. Vevia nu sẽna ale gbegbe. Medze matsɔ akpedada na Mawu elabena nu ke nye mate ŋu awɔ tsã o la, mate ŋu awɔe azɔ. Eye ƒe atɔ̃ sia ye mele veve sia se le ƒodo me. Nye mate ŋu atsi ŋdɔ ado gbe ɖa o. Eye ne nye meɖu nu egaƒo eve o la, megbe o la, manɔ veve sia sem. Eye le dutoƒomɔ nyakaka si ko wɔ dzinu wuievelia me la, Aƒetɔ yɔ dɔm la. Eye ne mebe bena ɖe, ne dɔyɔyɔ sia le nye nu vavã la, medzi be madoe kpɔ. Eye metsi ŋdɔ do gbe ɖa eye mese vevi aɖeke o. Praise the Lord. Let's listen to another testifier. Míaxɔ ɖaseɖila bubu le gbɔnye teƒe sia. Ane daminɔla eta agbota ɖe nɔ eɖum. Agbota, agbota eɖunɛ. Mete mlɔ anyi o, mete da alɔ. Woakafu Aƒetɔa ƒe ŋkɔ loo. Mikafu Yesu Kristo si ke le agbe la ƒe ŋkɔ. Mekafu Aƒetɔ ƒe ŋkɔ le nu si ke Aƒetɔa wɔ na le dutoƒomɔ nyakaka sia. Eye e kɔsiɖa ɖewo ya agbota nɔ nye ɖum. Eye nye mate bɔbɔ, nye mate wɔ naneke o. Etsɔ va yi la, medo gbe na Aƒetɔ eye mebena ɖe Aƒetɔ medzi be nayɔ dɔm tso le agbota ɖuame sia si me. Eye And anytime I wake up in the midnight like that, I will not be able to stand up. It's either I Ne mefɔ zã titina la, nye mete tsina te anɔ te o. Ke etsɔ la esime ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa, ame mamlɛ la mexɔe se eye megblɔ be ɛ me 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 mekpɔ gome mekpɔ gome le le yabalɔ ye medze asi ƒoƒoƒo eye zi ɖeka ɖa mese fafa ɖe le nye ta tagome on my head. But yesterday, Eye- I felt a cold sensation. I was like, I'm going to test it. eye meve meyi be mado ɖokuinye kpɔ eye tsɔ la ye da lɔ abe bebevie ene eye vevie nye megase vevie aɖeke o woakafu aƒetɔ la be ŋkɔ praise the lord. Another testify. Ɖaseɖila bubu míayi ɖe yaʋala dzi eye míakpɔ nu si ke dzɔ le yaʋalawo dzi ame si ko klike le liawo dzi la Joy. nɔ- nɔvi innocent Severe Joy bad ache. She wants to testify to the goodness of God. eye etsa agbota ɖe nɔ ɖum nɔ be praise the lord praise the lord Saint Joy Marvel from Shaki region. me I thank God for the meda akpe na mawu ɖe ŋdandonu si ke mawu wɔ le nye agbeme tsɔ va yi seven. Around September, I had this heat on my back while walking along the street. Anɔvia bena yenɔ veve se le megbe eƒe blave wuiadrea me tso kaka ƒe via blave wuiadrea me So the pain eye came in 2012 after I had a major surgery. So I was Esi- subjected to physiotherapy. esime ke wowɔ dɔ na hã yeganɔ vevea sem eye veve sia nane ke meli woagblɔ be nu ya do vevia na mo eye nu atikewo eye etsɔ la va yi la esime ke menɔ anyi la megbadza Around 2 a.m. eye To my amazement, I've been le sitting down all moyame day. la I didn't feel the pain. menɔ anyi egbe nye megale veve aɖeke sem o eye megɔ o adze nye mate ma nɔ ɖe zikpui dzi o ɖe I don't like eye front because when the pain starts, I will have to go and stand. no meyi tsɔtsi la nye mate ba nɔ te ɖe ŋgɔ ɖo gaɖo me veve yina ɛ agbo dzi alo ʋu aɖe me va mlɔna anyi eye etsɔ la This morning, le I was on my seat. egbe la menɔ anyi ɖe zikpui dzi nye mese vi aɖeke o eye Evening program. ke meva ŋdzime be subɔsubɔa menɔ anyi naneke o wetrɔ ya megava yi ganɔ anyi naneke o ye ŋusẽ ge le ye me woakafu aƒetɔ yesu kristo. Eh. Now we over to you online. Indeed, there are great testimonies, striking testimonies online. Nɔgagã dzɔ le yaʋalawo dzi. Nazareth state of a great salvation and deliverance that was wrought during this crusade. Wisdom Silas from Nazareth State is testifying of how God delivered him. from Wisdom Silas He was born into a Christian le home. was tso later Nazareth converted State to ele da Islam, ele ɖase ɖi ŋku ɖe ale si ke Mawu tsu ka le siga yɔyɔ alo atama yɔyɔ si me. And as time went on, he ran away from home, traveled through various states until he found himself in Nazareth State, living the life of a prodigal son. Eye yenɔ agbe tsã abe vi bubu ene. Encounter, and he came back to his senses. Eye gbe ɖeka and he started looking for ye va eɖokui me solution. eye Hopped from ye be church to adze church. ya yi ɖo la kpɔ ɖo ŋuti le be kuxia eye yeɖi sa le tsɔtsiwo me ke esime ke yeyi ɖe agbeto be hamea me la eye yedo go pasɔ le afi ma la yo yewo do gbe ɖa ɖe ye ta la be emegbe nua ka ɖe me vie ke le dutoƒomɔ nyakaka sia me la si ke ye vuvukpɔkpɔ blibo to kristoa dzi xɔse me la le mawu ƒe ame ƒe gbedodoɖa megbe la ele ɖase ɖim bena ɖe Kpɔ ɖa, Now he can Mawu sleep ka all asi ye throughout ŋuti the night eye without smoking. This is Mawu someone ka asi ye ŋuti that smokes a yevo carton tso of siga yɔ si me yate ŋu amlɔ anyi ada lɔ ke siga yɔ me gale dzrom o ka ke tsã la yema mlɔ anyi alo yema te ma yi ɖe alɔ anyimlɔƒe ke yema yɔ siga ne gafɔ hã yeɖo la yɔe koe ke gbea yevo blibo. Divine touch of salvation during the Divine Touch Crusade. And this morning, after the ministration of the man of God, of talking about sanctification, he said, Ŋdzia la esime ke Mawu ƒe ame la le wodo gbe ɖa ku ɖe kɔkɔnyenye ƒe agbe ŋuti la, yekpɔ bena yewɔ numetotoa eye míayi ɖe Nigeria. Live. Nɔvi, míaxɔ nɔvia le kame si ke da ɖi ɖase le yava la dzi. Praise the Lord. Woakafu Aƒetɔ. My name is Sister Mary from Ŋkɔ Auchi region. ŋkɔ nye nye Since Sister Mary. 2010, I've been Ƒe having blaeve ulcer. ewolia me la, yelé ulcer be dɔ eye yenuna atike zetɔn atike zetɔn gbe In the ɖeka. morning, I will take drugs. Eye- Even in the afternoon, as I eat, I still take other drugs. Ne eɖu nu hã eɖuna atike ma ke woada akpe na Mawu. Head at Le Abuja esime last year, ke June 24. eɖoɖoa yi edzi dutoƒomɔ ya kaka yi edzi tsinu adelia me la kpɔ ɖa Mawu yɔ dɔ blibo eye ŋkeke velia le ɖoɖoa me le Mawu ƒe ame be gbedodoɖa megbe la I still take drugs. ye yi ɖe aƒe me la le ŋkeke velia me la yeva do dzesi bena Isara dzo va se ɖe gbe la nyemega nu atike ko o eye Isara megale fu ɖe na ye ke o woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Delta State Live. Míase Delta State Live míaxɔ ɖaseɖiɖi le afi ma. The leg was paining my son 2015, and the leg was paining. Taking her to chemist, we buy drugs. Drugs is not solving it. Take him to hospital, which is 2017 for Saple. Then when we reach general, and so we go do scan. As we do scan, when there's an operation, that operation we should bring 300,000. Then me not even have 15 naira. Then we pray to God. Then after Calabar Global Crusade, the man of God was praying. Evie ƒe lãmegblẽ míekplɔ ye kɔdzi eye wola wɔ dɔ nɛ eye dɔ si ko da wɔ ɖe le kɔdzia ye kotoku alɔfa etɔ̃ ke nyea kotoku blaatɔ̃ koe le asinye eye le wuyo ƒe dutoƒo mɔnyakaka me la Shootouts. naneke medzɔ eye le uyo ƒe dutoƒomɔnyakaka me afi ma ye afi ma ye Yesu awɔ dɔa le woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. We return to the state of Asia now. Míatrɔe ɖe afi si ko le dutoƒomɔnyakaka le woakafu Aƒetɔ be ŋkɔ. Praise the Lord. Miracle. Look at what God did. Míakpɔ nu si ke Mawu wɔ. Several bones Enu in that boy's leg that were broken. eye And ame he will require 300,000 naira to do operation, to do surgery. Eye The mother said she didn't have nyɔnua bena ɖe 50 naira. yeƒe And then evia after the prayer of the man of ƒe God, one bone eƒu aɖe came out. mes Another bone came out. mesɔ o Another bone eye esime ke wobena ɖe the surgery. woda wɔ dɔ nɛ vevia kotoku alɔfa ame etɔ̃a ya kotoku blaatɔ̃ koe le asi ke wodo gbe ɖa ɖa nu sia nu trɔ va nɔnɔme nyuietɔa nu miƒo asi kpe na Aƒetɔ Yesu ƒo asi kpe na Yesu Kristo esia ye nye nu gã. It's good for us to conclude on this note. And then Ele veve na tomorrow míalé will be greater than míagblɔ today. enya siawo na mi etsɔ la Going, coming closer to the nu end gãwo of la the dzɔ day. wu egbea More miracles, eye nukunuwo much more greater. gãgãwo dzesi gãgãwo la dzɔ sɔ eye nu si ke medzɔ kpɔ le dzɔdzɔ ge eye wòhã wòla xɔ tɔwò le Yesu ƒe ŋkɔme eye tsɔ la nu gãwo la adzɔ wu egbea eye ne le aƒe aƒeme la do ɖokuiwò kpɔ eye Let's rise up together now. Mawu eka asi ŋuti kokoko eye tsɔ ava va ɖi ɖe ase eya ta míakafu Mawu ɖe nu gãgã si ke wòwɔ egbɔe le yaʋalawo dzi le du vovovowo me. Belgium, le Belgique, le Nigeria, le yevuwo de nu gãgãwo Yehowa o afi si ke nèle la Mawu hã eve nuwò eye nye teƒe wòla le wò agbe me eya ta na na míagbɔ be fofo míeda akpe nɔ zã ya me míeda akpe nɔ wò elabe nèva va ɖe mí eye nèva va yɔ dɔ mí ke eye va tsu ka mí ke eye míeda akpe na wò to na Yehowa bena Yehowa míeda akpe na wò eye yi edzi be dɔ dɔyɔyɔ siawo katã ŋkunu siawo katsutsu siawo katã wòaxɔ anyi nɔ ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme eye mitsɔ bubu na Mawu le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ la me míedo gbe ɖa le. Míado gbe ɖa ɖe míatɔ gbɔgbɔmetɔa ta bena Mawu ne na ebe ŋusẽ wòadzi yeye Mawu ne wɔe yeye tsɔ bena etsɔ la wòagasẽ ŋu egbea bena be míaxɔ nu gãwo tso edzi tso Aƒetɔ la gbɔ eye Mawu ne kpe ɖe eŋuti ne do ŋusẽ wu Mawu ne nɛ ɖeɖefiawo gãwo Mawu ne nɛ ŋusẽ ne do ŋusẽ ya ma ami si yeye le Yesua ƒe ŋkɔ sese la me míedo gbea ɖa le. Míatɔ míeda akpe na wò ɖe ŋkeke sia ta. Fofo akpe elabena nèkplɔ mí tso dziƒe va eye míesɔ gbɔ ɖe teƒe sia eye fofo mído gbe ɖa bena yayra si ke me míekpɔ gome le le egbe la nenɔ anyi ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔme. Xɔ kpɔkpɔa nenɔ anyi ɖaa, dɔyɔyɔa nenɔ anyi ɖaa, katsutsua nenɔ anyi ɖaa. Eye Aƒetɔ, esime ke viwo le do ɖokui kpɔ la, no yi aƒewo me la, medo gbe ɖa va srã wo kpɔ eye nàɖo ekpe dzi na wo hã le Yesua ƒe ŋkɔme. Eye míava tsɔ teƒe sia mído gbe ɖa be mía ayɔ teƒe sia fũ kple wò ŋusẽ be míaxɔ nu gãwo, míagaɖi ɖase gãwo eye míado ɖe dzi le Yesu ƒe ŋkɔme. Míedo gbe ɖa bena nàtɔ do ŋusẽ wò subɔla le Yesu ƒe ŋkɔme. Na míawo ya, Aƒetɔ míawɔ ɖe wò nya la dzi, míava tsɔ eye míado ŋkɔ kɔkɔe la ɖe dzi. Fofo akpe le nu sia nu si ke nèwɔ la ta le Yesu ƒe ŋkɔ sese la me míedo gbea ɖa le. Ame si ko do gbe la no gblɔ bena amen. Ame si ko nye yayra ƒe amewo no gblɔ be amen. Minam amen dzidzi aɖe, amen gã aɖe. Amen. Amen. Mawu ne yra wò le Yesu ƒe ŋkɔme. Ezã nyuie na ame sia ame.